duqv hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Zorqv yie mienh muoz oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, laengz zingh haic mbuo ih muonz buangh zuqc naaiv leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laaix meih gorngv waac zipv deix mienh muoz oc, laaix. O, laengz zingh gorx-kaeqv oc. Zorqv yie mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem mbuo nyei leiz-baaix hnoi naaiv muonz, mbuo nyei houx-dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mangc gaax ih hnoi fin-saeng oix njaaux mingh taux haaix bung, aav dangh mbuo manc-manc aengx nzuonx daaih gorngv orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Hnamv daaih aav dangh jiez gorn nor, bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix waac jiu tong orqc, bun gorx-kaeqv mbuo, kaeqv fuqv fin-saeng mbuo yaac gorngv deix jiu tong nyei waac hnamv daaih oc, maaih ziex nyungc nyei oix caux mbuo jiu tong gengh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz, mv gunv orqc, yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc nyei goiv yienc jienv mingh orqc. Ih hnoi yaac aengx yietc norm hlaax jiex mingh aqv, aengx bieqc taux yietc norm siang-hlaax. Ih hnoi benx saeng-yietv hnoi aqv oc. Saeng-yietv hnoi orqc, 8 hlaax saeng-yietv zeiz nyei 7 hlaax dorngh nyei orqc, bieqc 8 hlaax saeng-yietv 2021 aqv orqc. Yietc norm hnyangx, hnyangx-daauh jiex yietc buonc nyei, naaiv norm hnyangx nyei yietc buonc nyei oc. Orqc, bieqc taux 8 hlaax, aengx maaih mv baac 7 hlaax aengx dorngh hnyangx aqv. Aengx ziangh hoc aengx jiex mingh aqv. Mienh muoz, hnangv nor ziangh hoc yietc hnoi jiex yietc hnoi naaic gengh jiex duqv siepv haic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo gunv orqc, dongh maaih nyei qangx gunv orqc, zoux kuv sic lorz Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux. Liuz oix heuc mienh muoz gorngv cuotv mingh zoux kuv sic camv deix nor, mv baac mv deix camv nor cuotv mv duqv. Oix mingh haaix yaac mingh duqv, gengh hiuv duqv gorngv orqc, naaiv norm baengc gengh faanv daaih yiem Taiv deic nor gengh gamh nziex nyei orqc. Hnangv a'ndorm mbuo duqv gapv zunv juangc jienv bieqc daaih zoux leiz-baaix nyei mienh nor orqc, a'ndorm mbuo yaac haih fienx orqc, dangh hnamv daaih, dangh kaeqv fuqv fin-saeng maaih qangx nor hnamv daaih ninh aengx jiu tong diqv dien bun mbuo hiuv deix haaix deix orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor norm qangx orqc, mbuo bun ziangh hoc orqc, nyic zinh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai aengx maaih deix hnyouv jiu tong orqc, maaih deix hnyouv yiem Meiv Guoqv nyei jauv cuotv daaih oix bun yie mbuo, oix box bun yie mbuo hiuv deix fai oc. Hnangv nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix. Wuov, Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz yiem mbuo mba'hnoi cuotv nyei deic-bung nyei mienh muoz-doic. Ih ndorm yaac benx longx nyei ndorm. Weic haaix diuc mbuo gorngv longx nyei ndorm? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, hnoi-hnoi Tin-Hungh zeix daaih nyei hnoi se benx longx haic nyei hnoi. Mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv yiem naaiv norm lungh ndiev, mbuo nyei Tin-Hungh yaac benx jienv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc goux gunv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaic ei Singx Nzung Sou mbuox mbuo, hnoi-hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei qangx, maaih nyei qiex tauv, haih gorngv duqv waac mbui, haih muangx duqv waac haiz, yaac maaih maengc ziangh, se yietc zungv benx longx nyei hnoi bun mbuo. Za'gengh haiz hniev hnyouv deix nyei qangx bun mbuo yietc zungv yiem naaiv norm lungh ndiev. Hniev hnyouv se weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung nyei COVID baengc nor, ih zanc yaac maaih deix dongh wuov mengh ndaengv mv kangv baqv ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh wuov deix gauh camv se ndau wuov benx lunx deix wuov baan. Ninh mbuo hungh hec nyei zipv zuqc naaiv siang COVID gaeng, ninh mbuo heuc Delta variant. Mv nyungc gaeng daaih ninh gauh ciouv, gauh beqv, liuz yaac ndau wuov hoic mienh zoux gong yiem mbuo nyei buonv-sin nyei jauv gauh siepv, hoic mbuo gauh kouv. Nor se maaih butv nyei jauv yaac aengx ndau wuov butv camv jienv faaux. Mv baac se weic maaih baqv liuz ndie-nqaeqv nyei camv hnangv nor nor se zoux bun ndortv maengc nyei jauv se mv camv ndongc ganh norm deic-bung. Mangc taux meih mbuo ziex norm deic-bung haiz korv-lienh haic meih mbuo oc, weic zuqc wuov dorng-dorng butv nyei qangx, kouv nyei qangx. Ih muonz mbuo oix gapv jienv doic hoqc nyei jauv se bieqc ndau wuov caax bieqc norm ndau wuov nyei siang ndau wuov houx dauh dorn, heuc bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Hnangv naaic ih muonz mbuo oix mangc deix jiez gorn, mangc deix taux mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx. Fu'jueiv nyei fiem-fingx naaic mbuo ganh domh mienh dorh fu'jueiv hlo mv baac mbuo zungv mv bieqc hnyouv nzengc fu'jueiv nyei fiem-fingx. Nor mbuo oix juangc jienv mangc deix yaac mv haih mangc duqv nzengc, mv baac mangc deix taux fu'jueiv nyei fiem-fingx. Ih muonz mv hiuv duqv gorngv mbuo haih mingh duqv ndongc haaix go, jiez gorn yie gorngv deix bun mbuo buatc deix taux leiz. Naaiv guoqv zaangc nyei leiz caux gauh camv nor benx ndau wuov Janx heuc international nyei leiz bun taux dauh dauh fu'jueiv yiem naaiv norm lungh ndiev. Nor mbuo oix mangc deix dien taux naaiv liuz aeqv, mbuo daaih ndau wuov bieqc mangc taux yietc dauh yietc dauh fu'jueiv yiem haaix norm hnyangx-jeiv, yiem lunx nyei mingh taux 18 hnyangx. Mv baac hnamv daaih ih muonz nor mbuo nziex haih mingh duqv taux 1 hnyangx fai 2 hnyangx nyei fu'jueiv hnangv liuz jiex mingh mbuo daaih aengx borqv hoqc jienv mingh oc. Aengx zingh haic mienh muoz dongh wuov meih mbuo dongh caux jienv hnoi norm-norm leiz-baaix duqv buangh doic wuov deix, aengx caux bieqc siang wuov deix. Gauh a'hneiv jiex se dongh mienh muoz doic mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac caux jienv yie mbuo muangx, caux jienv yie mbuo hoqc naaiv gauh a'hneiv mienh muoz doic oc. Se zorqv yieqv bun taux yietc zungv mbuo daaih hlo fiuv faix Tin-Hungh mbenc daaih zeix daaih nyei mienh maanh yiem norm lungh ndiev. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh Nyei Sin Fin-Saeng oc, duqv jiu tong gorngv wuic buangh nyei waac yaac aengx taan deix oc, oc deix ziex nyungc nyei jauv bun mbuo duqv hiuv deix. Gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv duqv kungx deix fai, fai mv gaengh nangc kungx, fai kungx deix gorngv deix, maaih deix hnyouv fienx oix box fai jiu tong deix oc, haaix ndorm nyei fienx lo haaix. Duqv nyei oc laah, ndorm, ndorm zoux leiz-baaix nor yie tov zuiz mienh muoz oc, yie hnamv daaih mbuo buatc mienh hmien nor mv nangc njang lorqc ndorm aac, buatc mienh hmien nor, buatc hmien hmuangx deix oc. Weic zuqc zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc naaic ndau wuov, yie mbuo nyei gong-mienh benx zuqc janx lorqc, ndau wuov liemh zeih mborqv nzaangc daaih bun yie hiuv duqv gorngv ndau wuov ninh nyei gong-mienh ndortv mi'aqv. Liemh zeih COVID baengc naaiv duqv butv duqv juqv hnoi hnangv, zenx naaic liemh zeih mingh mi'aqv. Liuz nor, ndorm a'hnoi lorqc, a'hnoi yie mbuo za'gengh lorz deix ndau wuov, wuov deix oxygen nyei tank fai oc, ndau wuov tauv qiex nyei tongv, qiex tongv naaic yie mbuo za'gengh mingh lorz ziex norm ziex norm dorngx mingh lorz ziex norm ndau wuov hongh morz yaac lorz, lorz mv duqv. za'gengh qiemx haic, maaiz yaac mv maaih maaiz duqv. Nor hmuangx ninh kouv nyei, hmuangx ninh kouv nyei nor ih ndorm nor hmuangx daaih dorh mingh ndiev hungh morz mingh lorqc, mv baac hungh morz mv baac ndie-ndie sai mv haih tengx maiv hingh. Nor ninh nyei oxygen nor nzengc nor za'naaic liemh zeih tauv jiex cuotv nor za'naaic liemh zeih a'ndorm, a'ndorm hnamv daaih nduoh norm nyei ziangh hoc, nduoh norm lengh deix ziangh hoc nor mingh aqv. Yie mbuo zoux leiz-baaix nduoh norm se a'ndorm zoux nziouv nyei. Yie mbuo zoux leiz-baaix nziouv nyei. Weic zuqc ih hnoi yie qiemx zuqc mingh baqv ndie nyei, ndie wuov hungh jaa mingh baqv ndie nor. Maaih i nyungc huaang-huaang nyei nor, nor se hnamv daaih a'ndorm nor nyei hmien mv nangc njang mbu'ziex lorqc, ih zanc hmien njang lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, ga'kaeqv aqv, orqc, wuov gong gengh maaih gong nyauv jienv baac orqc, ga'kaeqv za'gengh aengx caux jienv orqc liuc leiz mbenc. Laaix za'gengh maaih ndau wuov maaih deix mienh naaic taux ndau wuov da'mbei fin-saeng oc, da'mbei fin-saeng hiuv duqv ih zanc yiem naaiv, benx hnangv deix yiem naaiv, ninh naaic gaax, naaiv ninh gaax mv dauh naaiv mbu'ziex hnyangx nyei mienh. Naaiv oix tov dauh naaiv oc, mbuo 40 lengh aqv, taux 50 hnyangx nyei dorngx oc. Ninh maaih dauh dorn, ninh dorn mv baac hlo lorqc. Nor ninh nyei m'sieqv dorn ih zanc naaiv ninh mbuo ganh maaih m'sieqv dorn caux ndau wuov ninh dorn hnangv. Nor buatc ninh mbuo nzauh kouv dien nyei, weic zuqc ninh die butv baengc nyei ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh haih taux fatv, haih daaih mingh tengx. Nor ninh mbuo ganh i dorn-maac daaih hnangv nor tengx ninh maa hnangv. Naaiv yie mbuo yaac gamh nziex deix nyei, nziex heix ninh mbuo haih zipv zuqc fai haaix nor nyungc. Nor se tengx jienv daux gaux weic mv deix i sieqv maac oc. Laengz zingh, i dorn-maac. I dorn-maac oc. Hnangv naaiv nor, orqc, mbuo duqv haiz liuz orqc, dangh mbuo yaac maaih qangx daux gaux weic deix, dangh mbuo jiez gorn orqc, mbuo yaac maaih buonc daux gaux weic deix naaiv dauh dongh nzuonx seix nyei ninh nyei auv caux ninh nyei fu'jueiv orqc, hnamv daaih yiem naaiv norm qangx nor ninh mbuo za'gengh nzauh haic orqc. Hnangv naaiv nor wuov mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix caamx lengc jeiv nyei naaiv norm Delta nyei virus COVID naaiv, ninh se gorngv mbuo zipv daaih nor za'gengh hniev nyei yaac siepv nyei orqc. Hnangv naaiv nor mbuo kungx kai orqc, mbuo mbuo simv orqc, goux longx ganh oc, goux longx ganh cuotv biauv, zorqv buang mba'zorng njiec naaiv, buang jienv mba'zorng yaac mienh camv nyei dorngx orqc, mbuo mv dungx ba'laqc mingh wuov mienh camv nyei dorngx oc. Hnangv naaiv mbuo ganh simv ganh goux longx ganh yaac tov Tin-Hungh ganh orqc, goux beu dorh jienv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor liuz, laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaiv nor dongh wuov duqv box daaih bun mbuo hiuv orqc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv hnangv mbuo daaih jiu tong deix dien zipv deix mienh muoz oc. Mienh muoz, yie mbuo laengz zingh orqc, mienh muoz ih muonz aengx duqv bieqc naaiv daaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv jang fin-saeng gorngv nor. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix caax mingh taux gorngv taux bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv orqc, weic zuqc wuov nzunc mbuo duqv naaic orqc, naaic gaax gorngv mienh muoz, mienh muoz oix hoqc hiuv deix haaix bung nyei jauv gorngv taux, mienh muoz yaac gorngv, ov, oix hoqc naaiv norm hoc dauh. Hnangv naaiv nor laengz zingh orqc, fin-saeng, Yauh Sin fin-saeng orqc, yaac aengx liuc leiz mbenc jienv naaiv norm hoc dauh daaih njaaux mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv yiem naaiv mienh muoz gorngv orqc, fiev daaih, janx-zei nyei mienh muoz gorngv, laengz zingh fin-saeng baengh orn nyei saah oc. Baengh orn nyei fai oc, yietc zungv fin-saeng aac. Baengh orn nyei orqc. Aengx naaiv, aengx maaih oc naaiv, En Tianc nor orqc, Luangh Taan Taan, naaiv janx-zei mienh nyei, janx-zei mienh muoz oc, ninh mbuo fiev mbuox daaih orqc, Manv Seng orqc, Manv Seng Sai Paan orqc. Liuz naaiv dauh gorx-kaeqv nyei jiu-baang nyei สมาชิก orqc, jiu-baang doic orqc, Feix Fin Sai Sin orqc, สวัสดีค่ะ อาจารย์ทุกคน dorh yie dauh dauh nor orqc. Hnangv naaiv nor, gorx-kaeqv aengx maaih deix haaix dauh fai? Laanh mv dauh nduov wuov heuc Liuz fai Liuz Lakv nor beiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo a'hneiv aengx duqv buangh oc nor. Liuz Lakv ninh yiem Korng-Laan fai ninh hnangv norm dorngx? Mv zeiz oc, Liuz Lakv jiex maengx Zingh Haiv oc, Maiv Laauv, Maiv Laauv mienh orqc. Maiv Laauv mienh orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Dongh dauh muoz, yie buatc ninh muonz-muonz daaih nyei. Liuz nor duqv dauh Zuangx Leiz nor beiv, yiem Janx-Zei Deic-Bung heuc Zouc Leiz nor beiv lorqc, ninh mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac haiz gorngv a'hneiv duqv buangh mbuo naaic laqh. A'hneiv yie mbuo mv baac a'hneiv duqv buangh meih mbuo oc. Liuz laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Naaiv ninh gorngv aengx maaih orqc, Wuonh Eix Leiz orqc, Nyaanh Dingx Jiem, Jai Jam Saeqv Dem orqc, naaiv yiem Laauv nyei orqc. Hnangv naaiv nor maaih, naaiv aengx maaih ziex dauh nyei orqc, wuov Kaeqv Meih Saeqv Jaaux nor orqc. Aengx maaih thông báo orqc, dorh nutv fih hnangv nyei aengx duqv bieqc naaiv dorh nutv yiem wuov Nikom jiu-baang. Louh Cing orqc, Louh Cing yiem wuov Hueih Naang Nyiuv nyei jiu-baang doic orqc, ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv haiz fin-saeng mbuo tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Nor ga'naaiv aengx maaih deix haaix dauh? Maaih dauh Zioux Meix Linh, ninh beiv Janx-Zeiv mienh oc. Laengz zingh, yie buatc ninh zanc-zanc daaih caux mbuo nyei. Ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx fin-saeng mbuo, fin-saeng die mbuo yiem dienx taaih. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, yaac tov Tin-Hungh caux tengx meih fih hnangv nyei oc. Laengz zingh oc. Liuz nor dauh, jang meih duqv doqc wuov Jiem Li mienh fai? Mangc dangh gengh duqv doqc Jiem Li. Jiem Li nor ninh yiem Meiv Guoqv. Ninh fungx duqv norm ndau wuov, ninh mbuo mingh gaeqv biouv heuc ndau wuov blueberry nor fai biouv-mbuov nor orqc. Biouv-mbuov nor ninh gorngv, o, ninh fungx jienv daaih, ninh gorngv nziex njang hnoi taux nor leiz-baaix hmz nor mbuo haih duqv bungx cuotv mv bei orqc. Ninh fungx jienv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh. Mv duqv heuc gormx mv bei, heuc youz mv bei orqc. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo longx nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih fih hnangv nyei. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? O, naaiv maaih orqc, Dangc Zorh Ging nor orqc, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Aengx maaih Sai Pong oc, aengx maaih Naaiv Yangh fin-saeng orqc. Naaiv Yangh fin-saeng aac, jangx taux Taiv deic nyei haah, jangx taux Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic nyei fai orqc? Naaiv Zuangx Leiz nor orqc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv nor orqc. Aengx maaih jangx wuov dauh orqc, Sai Pong gorngv a'hneiv aengx duqv buangh oc. Aengx maaih wuov orqc, Sudaa Saeqv Don orqc, yiem jiex wuov Liuz Lakv nyei sieqv orqc, hnangv naaiv nor naaiv Liuz Lakv nyei sieqv. Liuz aengx maaih Nyaanh Bungx, Nyaanh Dangc Yauz orqc, caux jienv Manv, naaiv se i hmuangv. Laengz zingh oc meih mbuo orqc, i hmuangv zungv bieqc daaih orqc, caux jienv orqc, aa gorx yaac bieqc, aa dorc yaac bieqc, i hmuangv zungv bieqc daaih caux jienv muangx naaiv. Laengz zingh haic oc. Tov ninh ceix en ceix fuqv orqc. Naaiv ga'kaeqv aengx maaih deix haaix dauh fai? Maaih dauh nor, ndau wuov Meix Zou, Bienh Meix Zou, mv hiuv duqv gorngv meih gorngv nyei mv bei, ndamv gaengh bei. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih zengc nyei oc. Meix aac, Meix Zou, Bienh Meix Zou lorqc. Naaiv maaih dauh ndau wuov Muangx Fuqv orqc, Six Baac Potv nor bei, naaiv yiem Korv-Laan mienh zeiz haah, maiv hiuv nyei. Ninh ceix nyei biauv yiem fatv hoc. Ninh fatv haic. Ninh Muangx Fuqv nor ninh nyei mbuox hnangv ganh nyei muoc, ceix nyei mbuox naaiv. Dauh muoc oc, Muangx Fuqv muoc. Ninh nyei m'jangc dorn heuc Cengx Tien, bei daaih zeiz nyei Cengx Tien, benx caux yie mbuo biauv nitv fatv haic. Aengx camv dauh Linda Saeqv Fongh orqc, ninh muangx jienv naaiv nyei, gorngv ninh duqv mborqv nzaangc daaih naaiv zeiz nyei. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fei meih buatc. O, naaiv maaih orqc, Feix Yien Saeqv Paanh orqc, yiem jiex Lauv Sipv, aa dorc mbuo Lutc Zou gorx mbuo orqc, jangx taux gorx, jangx taux dorc mbuo nyei oc. Som Qai Saeqv Jaux orqc, naaiv aengx maaih haaix dauh yiem naaiv, aengx maaih camv dauh nyei orqc, mienh muoz. Dorc Goiv orqc, Dorc Goiv, Goiv Siouc Sammy Lee orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, aa dorc duqv zanc-zanc daaih bieqc daaih caux jienv yie mbuo duqv yiem naaiv orqc. Aengx haaix dauh naaiv maaih orqc, naaiv dauh gorn fiev gorngv, a'hneiv haic oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac aengx duqv buangh fin-saeng die mbuo orqc. Wuov i deix i dauh hnangv oc, zoux fin-saeng die yie mv gaengh zoux oc, yie zoux fin-saeng gorx duqv fai youz, mv gaengh oix zoux die oc, gox haic. Fin-saeng dorn. Maaih dauh heuc Naaiv Longx Litv, naaiv zien-zien naaiv heuc Saan lorqc. Ninh beiv dauh, ninh gorngv Naaiv Longx Litv fungx ธรรมะ, fungx ธรรมกุล. Naaiv nyei fin-saeng aqv. Hiuv duqv nyei fai meih hiuv duqv nyei saah, Saan aqv? Hiuv nyei oc, gauh Saan aqv, hiuv duqv nyei oc. Ninh benx yietc dauh fu-sux Ziouv nyei mienh, ninh muoz ninh caux yie naaiv laengz zingh oc, Saan aac, laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov heuc A'ndaetc naaiv, Bienh A'ndaetc Saeqv Paanh, ninh bun duqv dorn biauv yie naaiv. Mv dauh benx yietc dauh dorc hnyouv longx haic lorqc, hnamv Tin-Hungh camv haic. Ninh m'jangc dorn Tin-Hungh zipv mingh mv gaengh lauh naaiv. Tov Tin-Hungh zipv caqv meih fih hnangv nyei oc, A'ndaetc dorc. Zinh ndaangc caux yie juangc dorngx yiem. nyei mienh. Hnangv nor naaiv, naaiv maaih oix sinx dangc orqc, oix sinx dangc se fai wuon-cing orqc, sin-saeng fai orqc, naaiv Cuotv Sakc orqc, Saeqv Donx. O, naaiv norm hmuangv doic gengh orqc, caux jienv bieqc daaih, die aa maa sieqv orqc, yietc zungv bieqc daaih caux jienv muangx. O, naaiv gengh benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv aqv, longx haic aqv orqc. Wuov daaih, o, naaiv gorqv-kaeqv aac, naaiv loz qaqv loz caux wuov laai orqc, ninh mbuo daaih zoux zingh ginx wuov. O, ninh mbuo zuqc aengx mbuox ninh mbuo aengx daaih, aengx daaih nyei nzunc nzengc aqv. Benx zuqc wuov, wuov muonz daaih taux mbuo yiem naaiv wuov. Aeqv, zeiz nyei, loz qaqv naaic wuov, loz ziou, loz ziou orqc, zeiz nyei, loz ziou, loz ziou caux wuov laai. O, naaiv se loz qaqv nor, mbuox meih mbuo o, aengx mbenc jienv dih nzunc yie mbuo aengx maaih da'nyeic nzunc aengx tov meih mbuo daaih zoux zingh ginx o, hnangv naaic nor. O, naaiv maaih Faam Jiem orqc, laengz zingh orqc, naaiv dauh muoc zanc-zanc duqv bieqc daaih yiem Hueix Maiv Kuonx jiu-baang orqc, ninh gorngv baengh orn, baengh orn a'hneiv haic aengx duqv buangh orqc, yietc zungv fin-saeng o, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv fin-saeng mbuo orqc. O, รักไทย aac, รักไทย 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 yiem คลอง คลองเตย mienh. O, Zanc Yunh fin-saeng yaac yiem naaiv nyei orqc. Fin-saeng yaac duqv yiem naaiv. Meih buatc duqv Mei Jaaux nyei fai? Mei Jaaux ninh gorngv, o, laengz zingh cingx daaih fin-saeng orqc, dongh mbuo wuov, dongh mbuo yiem naaiv gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc, za'gengh longc jienv haic nyei kuv fienx. Laengz zingh oc, Mei Jaaux ninh yiem Meiv Guoqv lorqc dauh aac. O, aeqv, hnangv naaic nor, laengz zingh, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yietc zungv dongh duqv bieqc naaiv daaih orqc, wuov tov zuiz orqc, maaih deix duqv doqc mbuox oc. Naaiv aqv dorh orqc, dorh naaiv jiem orqc, yiem Huei Naang Nyiuv a'jang ninh tov mbuox cuotv daaih gan nyei ziangh hoc gaav deix fung oc, fung bun ninh orqc, ninh oix piatv oix muangx weic zuqc nzunc baav nor yiem ninh mbuo nyei laangz orqc mv maaih คลื่น fai douz daic mingh nor, ninh mbuo mv duqv muangx nqa'haav cingx daaih oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih muangx. Mv baac aqv dorh gorngv ih muonz nor daaih douz mv daic nor duqv bieqc naaiv yiem jienv naaiv orqc, dorh naaiv jiem orqc, a'hneiv haic oc, dorh naaiv, dorh naaiv. Dauh ndau wuov ninh heuc คุณแหม่ม nor, ninh นามสกุล heuc Cuoqv nor, beiv hnamv daaih ninh gorngv ninh yiem ndau wuov Faatv Guoqv naaic. Zingh oc, yiem Faatv Guoqv, ninh buatc ninh mborqv mienh nzaangc daaih. Mv baac buatc ninh nyei ndau wuov นามสกุล fai fingx nor benx ndau wuov Faatv Guoqv mienh lorqc, ninh fiev jiez taav ndaangc. Laengz zingh dauh nor yiem go haic. Hnangv naaiv nor, aengx maaih ทักทาย liuz deix i dauh nor mbuo zuqc mingh lorz bun fin-saeng mv bei orqc. Naaiv ตัวแทน orqc, ตัวแทนพระบิดา orqc, Jiem Sengx orqc, yiem Huei Naang Nyiuv fih hnangv nyei aengx dauh. O, gorqv-kaeqv aac, wuov แฟนรายการ aengx daaih loh. ชมพูนุช ชมพูนุช มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มา Gorngv jienv hnangv oc, wuov ชมพูนุช aac, laengz zingh orqc, meih mbuo คลองลาน nyei jiu-baang doic duqv bieqc naaiv daaih. Ninh gorngv a'hneiv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอพระเจ้าอวยพร nor, oix caux jienv Yunh Hiaangv fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. O, maaih dauh wuov แฟนรายการใหม่ orqc, naaiv wuov Cat, Cat, Cat duqv bieqc naaiv daaih. O, Cat, o, Cat aac, meih mv nungx la'kuqv oc, daaih mbuo juangc jienv fu-sux jienv naaiv Cat aac. Mangc, bun ninh mangc deix bieqc daaih mangc liuz mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor caux ninh gorngv waac liuz zoux gong oc. Tov Tin-Hungh zoux gong yiem ninh hnyouv lorqc, heuc ninh. Hnangv naaiv nor, mv lauh mbuo aengx maaih caangh laangh wuov hmuangv doic nyei se Cat se dongh wuov Cat caux Yonaa wuov, o, fin-saeng aac, fin-saeng dongh wuov mbuo caangh laangh jienv gorngv dih hnoi mbuo mingh Janx-Zei Guoqv koi wuic nor mbuo oix caux jienv mingh nor wuov orqc. Hnangv naaiv. Ok. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem Taiv deic nor maaih camv doix aqv, oix caux jienv mingh orqc, wuov tengx jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem hmuangv doic wuov nyei gorn-ndomv gunv yiem Taiv deic bung fai yiem wuov Janx-Zei Guoqv bung maaih Cat mbuo, Duqv Lekv mbuo orqc, caux jienv gorqv-kaeqv Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo, caux jienv yie, caux jienv Saan mbuo nor, o, maaih camv doix oc. Yaac se fin-saeng jorm hnyouv duqv, jorm hnyouv. Ok. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh orqc, hnangv mienh muoz tov zuiz orqc, dauh baav dongh mv duqv jiu tong, mv duqv doqc mbuox cuotv orqc, mv baac a'hneiv haic oc. Janx dauh nor nqa'haav laai oix zuqc zipv dangh dauh oc. Wuov gauh nyaam orqc, ganh nyei nyaam hnangv naaiv nor bieqc naaiv daaih orqc, lungh nda'paa saeqv faanv orqc, hnangv naaiv nor a'hneiv haic orqc. Caux jienv dorh feix oc, feix saeqv deix nor yiem wuov Laau, ໄຊຍະບູລີ wuov a'hneiv haic duqv bieqc naaiv daaih buangh doic oc. Hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo jiu tong ndongc naaiv ndaangc oc, nor mbuo nzuonx daaih dangh ziangh hoc nzengc ndaangc. Mv baac a'hneiv haic weic zuqc se gorngv meih mbuo mv duqv bieqc naaiv daaih nor, yie mbuo yaac zoux nyei oc, fai njaaux nyei yietc daaih maiv hiuv maiv dauh haih muangx. Mv baac laengz zingh haic, a'hneiv haic meih mbuo oc, yiem naaiv norm ziangh hoc duqv bieqc naaiv daaih caux jienv laengz zingh tov ninh ceix en ceix fuqv orqc, ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorc muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei muonh mbuo oix njaaux taux bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx aengx caux mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun yietc sin fin-saeng dorh mbuo aengx daux gaux, jiez gorn liuz daux gaux weic deix a'jang wuov dauh oc, wuov dauh youz fai gorx dongh ninh nzuonx seix yaac daux gaux weic ninh fu'jueiv caux ninh mbuo nyei yinh zong orqc, yaac aengx caux ih muonz nyei gong-bou oc. Tov jiu naaiv. Ga'hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo a'hneiv aengx maaih maengc yiem naaiv seix zaangc taux ih muonz maaih norm baav guoqv se koqv hoqc jiez sin daaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv norm seix zaangc se benx hiuang hienv nyei dorngx. Ziouv Yesu ndaangc meih faaux tin-dorngh, meih yaac duqv jui waac mbuox sai-gorx mbuo, mbuox yiem njiec nyei mienh gorngv, meih oix nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz dorngx bun yie mbuo. Liuz yie mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev zuov yie mbuo nyei ziangh hoc nyei qangx zungv oix maaih ziex nyungc hiuang hienv nyei sic benx cuotv. Za'gengh hnangv nor, ih zanc mv daan ziex nyungc guoqv zaangc nyei jauv, lungh ndiev nyei faanv lunc, mv baac yaac aengx maaih naaiv hieh baengc faanv cuotv daaih. Norm-norm yie mbuo buangh nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei se haih benx aqc benx heng bun yie mbuo, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc, mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv hiuv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv dienx taaih, mv norm za'eix yaac Ziouv mbenc daaih. Ih zanc maaih 200 lengh nyei mienh muoz daaih caux jienv muangx. Naaiv yaac benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv ganh hnamv haic nyei fu'jueiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo buangh doic nyei qangx, haih koi yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz, zipv Ziouv nyei doz. Mv gunv maaih haaix nyungc daaih nyauv yie mbuo, zoux bun yie mbuo mba'nziu dongz seix, zoux bun yie mbuo tauv qiex seix, zoux bun yie mbuo kuonx hnyouv, mv baac Ziouv Yesu mbuox yie mbuo gunv bungx hnyouv meih, meih benx yie mbuo ndau kaux dorngx. Hnangv naaic yie mbuo bangc meih benx yie mbuo ndau kaux dorngx. Yie mbuo juangc jienv lengc jeiv nyei juix naaiv sor sor nyei hmuangv doic bun Zaangc Diex. Yietc dauh Ziouv nyei bou dongh hnamv Tin-Hungh yaac duqv fungx maengc yiem jiu-baang yiem ziex norm dorngx nyei gong. Ninh nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv, ninh nyei qiex dangx mi'aqv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei maengc mv zeiz jomc mbuo naaic, weic zuqc ninh aengx duqv zipv bieqc tin-dorngh guoqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Ih zanc ninh njien-youh orn-lorqc, ninh mv zuqc ndau wuov nzauh taux tauv qiex mv buangv hnyouv nyei jauv, tauv qiex aqc nyei jauv, oix zuqc borngz jomc kouv nyei jauv, borngz gong-bou yiem norm seix zaangc. Ninh mv zuqc buangh taux naaic, ninh duqv njien-youh orn-lorqc haic, duqv yiem tin-dorngh guoqv benx njang-laangc nyei guoqv. Ninh nyei zaux duqv caaiv jiem, dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei dorngx njang-laangc haic nyei dorngx wuov, ninh duqv bieqc taux naaic mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh zipv ninh nyei maengc, zipv ninh nyei lingh wuonh mingh. Mv baac yie mbuo nzauh heix taux ninh nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh nyei hmuangv doic zungv, yie mbuo baamh mienh yie mbuo zungv kuonx hnyouv, yie mbuo zungv ndortv hnyouv, yie mbuo zungv mau. Ziouv aac, tov Ziouv ziux goux ninh nyei hmuangv doic oc. Ninh mbuo nzauh nyei jauv yie mbuo zungv mv haih gorngv mv zienx aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tipv qaqv ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx caengx ninh mbuo ganh yiem mv norm qangx jiez sin daaih aengx borqv jienv liuc leiz jienv Ziouv nyei gong zoux jienv mingh. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei wangc siangx Tin-Hungh mbenc bun. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei gong-bou zinh nyaanh Tin-Hungh mbenc bun. Tin-Hungh ganh ziux goux, Tin-Hungh ganh puangv jienv mv norm hmuangv doic oc Ziouv aac. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz yiem buangv lungh ndiev, dongh benx jienv COVID baengc zipv daaih butv jienv ninh mbuo nyei buonv-sin nyei ziangh hoc. Ziouv aac, meih bun dauh dauh nyei buonv-sin henv borngz duqv hingh naaiv COVID baengc. bun COVID nyei gaeng daic njiec, sienc njiec, mv dungx nyauv ninh mbuo, mv dungx zorqv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih duqv cuotv maengc daaih, bun ninh mbuo haih duqv longx siepv nyei faaux. Dongh wangc siangx wuov deix mv maaih baengc hoic ninh mbuo wuov deix, Ziouv aac, tov meih benx yie mbuo nyei fiuv-torngv-baaih, domh torngv-baaih, torngv jienv yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Yie mbuo gengh mau haic, yie mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv jauv-nyiemz nor. Se gorngv yie mbuo bungx ndortv seix, yie mbuo ziouc haih mbaaix haih waaic nzengc. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh zeix yie mbuo nyei ziangh maengc, nanv yie mbuo ziangh maengc, beu goux beu torngv yie mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh, beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz yiem buangv lungh ndiev oc. Ih ndorm yie mbuo kauv hoqc nyei jauv, yie mbuo tov juix bun meih benx yie mbuo fin-saeng, dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dangc mbuo jiez gorn bieqc mbuo nyei ziangh hoc dauh oc. Laengz zingh mienh muoz tengx jienv dau daaih gorngv taux mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor, mbuo caax bieqc deix taux bieqc hnyouv fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Mbuo hoqc nziex yietc norm hlaax nyei dorngx fai hlaax lengh deix fai i hlaax nyei dorngx. Ziangx liuz nor mbuo daaih aengx da'nqaang daaih bieqc taux ndau wuov i hmuangv nyei jauv fai ndau wuov mbuo hmuangv doic jiu tong nyei jauv. Ndaangc mbuo jiez gorn maaih mienh naaic taux gorngv, yie horpc zuqc aengx dengv jienv yie nyei cai-doix mingh nyei fai? Se gorngv ninh dorngc jiex buangh liouh nyei jauv. Mv dauh ndau wuov mienh ninh haiz kouv, kouv hnyouv haic, hniev hnyouv haic. Mv hiuv duqv gorngv se gorngv ninh nyei cai-doix buangh zuqc fai dorngc jiex yiem buangh liouh nyei jauv liuz, ninh corc zei aengx horpc zuqc dengv jienv ninh nyei cai-doix mingh nyei fai? Mienh muoz-doic haiz yie gorngv cai-doix weic zuqc yie mv oix gorngv taux ndau wuov benx jangc fai m'sieqv liuz, weic beu goux dongh naaic waac nyei mienh, bun ndau wuov haih hungh heic deix ndau wuov zipv nyei jauv bun ninh. Yie tov mbuox mv dauh ndau wuov mienh muoz-doic gorngv, se gorngv meih nyei cai-doix ninh dorngc benx jiex daaih nyei sic, ninh duqv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh mi'aqv. Ninh yaac dingh mv zoux mingh aqv. Hnangv nor nor, meih oix zuqc guangc bun ninh liuz yaac oix zuqc dengv jienv ninh mingh. Se gorngv ninh corc zei zoux jienv nyei, jiex daaih zoux liuz mv baac ninh corc zoux jienv corc mv dingh nor, wuov nzunc aeqv, meih gengh mv haih dengv ninh aqv, weic zuqc hnangv nor naaiv mbuo benx ndau wuov beih zaqc hnyouv njuotv fai i maengh nzuqc nyei mienh. Mbuo dorngc jienv liuz mbuo mv kangv goiv hnyouv nyiemc zuiz aengx nzipc jienv Ziouv nyei gong zoux jienv mingh, nanv jienv Ging-Sou doqc jienv, zunh jienv mingh doqc horpc nyei. Mv baac aengx zorqv ndau Ging-Sou daaih yiem leiz-baaix dorngh zunh jienv, njaaux jienv mienh mingh nor, naaiv naaiv za'gengh dorngc haic. Mv baac se gorngv benx ninh jiex daaih nyei ziangh maengc ninh duqv dorngc liuz, ninh yaac zuov hnyouv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv guangc bun ninh mi'aqv. Aeqv, zoux hnyouv meih yaac guangc bun ninh mv duqv. Maaih camv haic hnangv nor. Maaih deix Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo nyei cai-doix mi'aqv, mv baac mbuo ganh maiv haih guangc bun ninh mv duqv. Se gorngv mbuo guangc bun ninh mv duqv nor, bun cing gorngv mbuo ganh dingc ninh nyei zuiz zungv gauh hniev jiex Tin-Hungh dingc wuov. Liuz mv zuqc ndau wuov hnangv nor aengx kouv jienv mbuo ganh mingh oc. Tov mbuox gorngv i hmuangv laanh dengv laanh nyei jauv naaiv longc jienv haic. Dauh dauh zunh doz mienh, dauh dauh bou, dauh dauh ndau wuov zoux bieiv nyei mienh yiem jiu-baang naaic qiemx zuqc ninh mbuo nyei cai-doix dengv ninh mbuo, cingx daaih haih zoux duqv gong-bou mingh, cingx daaih mv zuqc seix hnyouv nyei sic ndoh ninh, cingx daaih mv zuqc Saadaan daav nyei hlang koux hlopv ninh, fai wetv kuotv zuqc ninh haih ndortv njiec. Yie yietc dauh, yie gengh buatc longc jienv haic taux fu-sux nyei jauv naaiv oix zuqc i hmuangv i hmuangv juangc jienv fu-sux, i hmuangv juangc jienv zoux. Maiv haih bun nqox ganh zoux Tin-Hungh nyei gong liuz auv hnyouv hnamv ganh bung, auv mbenc hnyouv mingh ganh bung, hnangv naaic naaic maiv haih mingh mv duqv, za'gengh mingh mv duqv. Fai auv ganh jorm hnyouv dengv jienv ndau wuov jiu-baang nyei gong zoux, nqox ndau wuov nyei mingh zoux ganh nyungc mv guen mv goux nyei, naaiv yaac zoux mv duqv, naaiv yaac mingh mv duqv. Mbuo borngz jaax hnangv wuov mbuo nanv jienv hlang borngz jaax nor, baeng mangc gaax haaix dauh gauh henv nor. Hnangv nor zoux naaiv za'gengh kouv mbuo nyei hnyouv, kouv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo za'gengh bungx bor haic, zoux daaih yaac mv maaih hnyouv qaqv. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo, Yiem Gorngv Seix Zaangc da'4 zaang da'9 taux da'10 yiemc gorngv, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc i laanh lauh liuc zoux, ninh mbuo gauh duqv longx. I hmuangv juangc jienv zoux nyei gong naaic gauh duqv longx. Mbuo juangc jienv ndau wuov mingh zoux liangx-ndeic nyei gong gauh duqv jangv, gauh duqv siepv. Se gorngv mbuo juangc zoux Tin-Hungh nyei gong, meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong gauh maaih hnyouv qaqv zoux jienv mingh liuz yaac mv bun qangx Saadaan nduov mbuo haaix dauh ndiqv zuqc ndorpc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, i dauh mienh lauh liuc zoux nyei gong-bou naaic gauh duqv longx. Hnangv naaic mbuo yiem seix zaangc naaiv meih gengh qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Da'10 yiemc gorngv, se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Se gorngv nqox ndorpc, auv haih ken nqox jiez sin daaih. Se gorngv auv ndorpc, nqox haih ken auv jiez sin daaih. Mbuo gengh haih ndorpc siepv, haih ndorpc siepv. Aeqv, dongh mbuo ndorpc njiec nyei ziangh hoc haaix dauh guaax hnyouv mbuo gauh camv jiex? Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox gauh guaax hnyouv mbuo camv jiex. Ganh dauh nziex mv haih daaih ken taux meih, mv baac meih nyei auv meih nyei nqox ndongc haaix zungv oix ken meih jiez sin daaih. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyei nqox ndorpc fai mbuo nyei auv ndorpc, mv dungx caaiv ninh njiec. Ken ninh jiez sin daaih, ceix bun ninh aengx maaih qaqv dorh jienv hmuangv doic mingh. Se gorngv meih kungx dingc ninh nyei zuiz, dingc ninh nyei zuiz, ndau wuov nyei, zorqv jiex daaih nyei jauv hnamv muonc, zorqv jiex daaih nyei jauv ndorm-ndorm muonz-muonz nyauv jienv meih ganh nyei hnyouv, kuonx jienv meih nyei hnyouv. Hnangv nor nor, meih yietc seix kouv liuz aeqv, zoux bun meih nyei nqox fai meih nyei auv yaac kouv caux meih fih hnangv, weic zuqc meih qaqv baeng jienv ninh njiec, ninh oix nyangx faaux meih baeng ninh njiec, ninh oix nyangx faaux meih baeng ninh njiec. Hnangv nor naaic, domh nzoih ndau wuov mv duqv longx liuz, Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong yaac mv haih jangv mingh aqv. Borqv jienv mingh, mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec, maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Ih hmuangv gu'nyuoz, se gorngv meih buatc meih nyei nqox ndorpc njiec mingh, meih yaac mv laengz ken ninh jiez sin, meih buatc meih auv ndorpc njiec mingh yaac mv laengz ken ninh jiez sin, kungx dingc ninh nyei zuiz hnangv. Yie mbuox meih mv dungx zoux, mv dungx zoux ni, mv nzunc aqv, a'hneiv haic aqv, nzueic kamx-bui bun aqv. Hnangv janx waac gorngv, Janx-Taiv nyei waac gorngv, สมน้ำหน้า bun meih aqv, meih daaih zic duqv aqv. Hnangv nor nor ninh hnangv nor aengx maaih hnyouv qaqv aengx jiez sin. Ninh hnangv haaix nor aengx haih nzipc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux jienv mingh? Maiv haih lorqc, maiv haih aqv. Mbuo maaih qangx dorngc, mbuo maaih qangx goiv hnyouv, maaih qangx nyiemc zuiz, maaih qangx aengx tiuv nzuonx daaih, aengx fioux ganh nzengc mingh wuov ndaangc. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo. Hnangv naaic dongh mv dauh muoc, mv dauh youz, fai mv dauh gorx, mv dauh dorc naaic nyei waac naaiv, yie hnamv daaih borqv jienv dau mv deix waac daaih duqv camv nzunc aqv. Nor tov bun mv deix waac fingv meih. Ih hnoi bun mv deix waac bungx nqoi meih aqv. Dingh njiec mv dungx aengx longc qaqv dingc meih ganh nyei zuiz fai longc qaqv dingc meih nyei nqox nyei zuiz. Se gorngv ninh zoux dorngc liuz, ninh nyiemc bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh guangc bun ninh mingh nor, meih yaac guangc bun ninh aqv, dengv jienv mingh aqv. Mv dungx ndo wuov nyei dorh daaih aengx kuonx meih ganh nyei hnyouv mingh aqv oc. Mv dungx bun Saadaan longc jiex daaih nyei sic ndoh meih nyei hnyouv, kuonx meih nyei hnyouv, zoux bun meih mau liuz mv daan naaic hnangv, meih aengx baeng meih nyei nqox fai baeng meih nyei auv njiec. Tov setv Ging-Sou waac bun meih, dongh naaic mv joux waac mv dauh mienh. 1 Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11 yiemc gorngv, Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv. Laanh tengx laanh zungx qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc zoux bun mbuo gamh nziex. COVID zoux bun mbuo gamh nziex. Zinh nyaanh nyei jauv zoux bun mbuo gamh nziex. Baengc nyei jauv zoux bun mbuo gamh nziex. Guoqv zaangc nyei sic zoux bun mbuo gamh nziex. Ziex nyungc zoux cuotv bun mbuo gamh nziex. I hmuangv naaiv meih qiemx zuqc tengx yie zungx qaqv, yie qiemx zuqc tengx meih zungx qaqv. Ih zanc mv norm qangx mbuo laanh qiemx zuqc laanh camv jiex, hmuangv doic qiemx zuqc doic camv jiex. Yie mbuox mbuo, maiv maaih zinh, maiv maaih haaix nyungc nyaanh daaih haih tengx duqv mbuo maaih ndo wuov nyei dongh qaqv yiem mv norm qangx. Cuotv liuz mbuo nyei sienx fim kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo nyei sienx fim ndo wuov maaih wuonv yiem mbuo nyei ziangh maengc caux hmuangv doic, meih dengv yie, yie dengv meih, jiu-baang doic meih dengv yie, yie dengv meih. Mv norm ziangh hoc jiu-baang doic mbuo laanh qiemx zuqc laanh camv jiex. Ging-Sou aengx gorngv borqv jienv mingh, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. ceix jiez daaih. Haaix dauh maaih hnyouv ceix mbuo? Da'yietv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Meih ceix yie, ceix meih hnangv. Se gorngv meih ndo wuov mv zeiz meih nyei hmuangv doic, meih yaac mv haih maaih hnyouv mingh ceix ninh mbuo ndongc meih ganh nyei hmuangv doic lorqc. Setv mueiz, ih zanc meih zoux jienv nyei nor, ih zanc mbuo zoux jienv liuz mv dungx bungx guangc, aengx zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Naaiv benx mbuo Giduc mienh zoux nyei gong. Hnangv nor oc, ndo wuov nyei tov dau mv dauh mienh gorngv nyei waac naaic, yie hnamv daaih ndo wuov, meih za'gengh zoux ei mv deix Ging-Sou nor, meih yaac mv zuqc aengx ndo wuov naaic jienv mv deix paan-pei nyei waac mingh aqv. Liuz meih yaac mv zuqc dingc meih ganh nyei zuiz mingh aqv. Meih yaac mv zuqc dingc meih nyei nqox nyei zuiz mingh aqv. Bun Tin-Hungh nyei domh qaqv domh en bungx nqoi meih, bungx nqoi meih nyei nqox, bungx nqoi meih nyei auv, lomh nzoih aengx juangc jienv fu-sux mingh. Liuz se gorngv ninh zoux dorngc nyei jauv, ninh oix zuqc nyiemc, ninh oix zuqc dingh njiec liuz aeqv, se gorngv ninh mv nyiemc nor, meih yaac mv dungx dengv jienv ninh mingh, weic zuqc meih aengx cui qaqv ninh zoux ndo wuov mv horpc nyei jauv mingh. Naaiv se tov dau mv dauh mienh naaic nyei waac nangc nangv mbuo naaiv. Liuz mbuo tiuv bieqc, tiuv bieqc mbuo nyei ndo wuov siang-hoc nyei jauv-louc. Ndaangc mbuo haih duqv bieqc muonc nor, yie dorh mbuo mangc deix fu'jueiv nyei leiz. Fu'jueiv nyei leiz naaiv ndo wuov yie gorngv deix taux gouv nyei jauv. Dongh mbuo za'gengh duqv oix hoqc wuov deix nor, naaiv mbuo duqv ndo wuov mangc taux ndo wuov gouv douh nyei jauv ndaangc liuz, yie daaih dorh mbuo bieqc fu'jueiv nyei jauv. Fu'jueiv naaiv, mbuo ndo wuov mborqv jaax-zinh bun fu'jueiv mv fih hnangv. Domh mienh mborqv jaax-zinh bun fu'jueiv mv fih hnangv. Ndo wuov nyei mienh camv mborqv jaax-zinh bun fu'jueiv maiv fih hnangv. Mbuo mangc deix taux gouv douh nyei jauv. Dauh dauh fu'jueiv m'jangc m'sieqv, hlo fai faix, hlang fai aiv, jomc fai maaih, ninh nyei ndopv nyei setv, ndopv baeqc, ndopv jieqv, ndopv yangh, ndopv yangh gox, maaih ziex nyungc nyei ndo wuov setv. Ninh nyei zong-zei, ninh mbuo hmuangv doic domh mienh nyei leiz-fingx fai ninh mbuo benx haaix fingx mienh, zungv maaih leiz gunv caux beu goux ninh mbuo nyei buonv-sin caux ninh mbuo ziangh maengc maaih wangc siangx nyei jauv. Dauh dauh fu'jueiv yiem jienv maa nyei ga'sie zungv maaih leiz gunv jienv taux ninh cuotv seix daaih. Cuotv seix daaih aengx maaih cuotv seix nyei leiz gunv taux ninh yiem seix zaangc. Da'yietv se gunv ninh yiem cuotv seix daaih mingh taux ndo wuov 18 hnyangx, 17 hnyangx lengh, naaic se benx fu'jueiv nyei leiz gunv jienv ninh. Liuz ninh yietv buangv bieqc 18 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx maaih domh mienh nyei leiz, mbuo baamh mienh maaih maengc ziangh lungh ndiev nyei leiz gunv jienv ninh, dorh jienv ninh, beu goux jienv ninh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv deix leiz zungv maaih nyei. Dangh yie dorh mbuo mangc deix taux haaix zanc ziangh haaix jiez gorn. Fu'jueiv nyei leiz jiez gorn yiem lungh ndiev se yiem wuov ninh mbuo mborqv ndo wuov domh jaax, ninh mbuo mborqv naaiv, mborqv lungh ndiev nyei domh jaax, ndo wuov World War One, naaiv lungh ndiev mborqv daauh baan domh jaax, fai Janx-Taiv nyei waac สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง. Ndo wuov nyei jiez gorn yiem naaic daaih ninh mbuo ba'laqc ndo wuov fu'jueiv gengh ndo wuov zuqc ndortv maengc camv. Mborqv jaax nyei ziangh hoc ndo mbuo fu'jueiv naaic mv dorngc haaix nyungc. Mv baac mv daan zorqv domh mienh nyei maengc hnangv, ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc domh mienh fu'jueiv ninh mbuo zorqv maengc nzengc. Zorqv maengc nzengc, horpc zuqc liouh fu'jueiv nyei maengc njiec bun fu'jueiv yiem wuov norm lungh ndiev, yiem norm deic-bung liuz maaih maanc hlo faaux. Maaih deix naaic mv zeiz liemh fu'jueiv nyei maengc zorqv zoux duqv doqc haic. Liuz yiem mborqv lungh ndiev nyei daauh baan domh jaax cuotv daaih liuz, hnangv haaix nor ninh mbuo caangh laangh taux gorngv, o, naaiv mbuo ndo wuov oix zuqc maaih leiz daaih beu goux fu'jueiv, maaih leiz daaih beu torngv fu'jueiv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mborqv jaax naaic laaix domh mienh zoux nyei sic, domh mienh nzaeng nyei jauv, guoqv zaangc hungh jaa nzaeng nyei jauv hnangv. Fu'jueiv naaic ninh mv dorngc haaix nyungc. Fu'jueiv mv duqv caux mbuo nzaeng jaax, fu'jueiv mv caux mbuo ndo wuov ndouv mv deix sic. Hnangv nor oix zuqc maaih leiz beu ninh mbuo cingx daaih duqv jiez gorn caangh laangh yiem 1924 wuov hnyangx caangh laangh cuotv daaih. Ih zanc naaiv 2021 aqv oc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh ndo wuov jiex daaih lauh aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem naaic jiez gorn caangh laangh daaih mv baac mv gaengh haih benx leiz siepv. Taux 11 hlaax 20, 1989 wuov, maaih ziex norm guoqv zaangc nyei hungh jaa gapv zunv daaih caangh laangh taux mbuo gorngv nyei jauv-louc naaiv oix zuqc fiev benx leiz. Oix zuqc fiev benx leiz daaih yaac mv zeiz kungx nduqc norm deic-bung longc, mv baac oix zuqc bun yietc zungv ndo wuov lungh ndiev nyei mienh longc. Ninh mbuo caangh laangh nyei jauv se yiem United Nations. United Nations se benx yietc norm lungh ndiev nyei bieiv zeiv mingh gapv doic gapv za'eix yiem wuov caangh laangh benx leiz daaih bun norm-norm guoqv, yietc zungv guoqv zaangc nyei mienh haih duqv juangc jienv longc nyei dorngx. Hnangv naaic taux 11 hlaax 1989, maaih ziex norm guoqv zaangc nyei bieiv gapv zunv daaih caangh laangh taux mv deix leiz. Hnangv haaix nor fiev njiec daaih, hnangv haaix nor haih bun lungh ndiev mienh duqv daaih longc. Taux 9 hlaax 20, 1990, naaiv guanh mienh benx leiz daaih, fiev njiec benx leiz daaih, ninh mbuo leiz nyei, leiz zaangc nyei houx-dauh heuc General Assembly Resolutions 44, ndo wuov nqaeqv 25, yiem ninh mbuo nyei domh guoqv zaangc nyei ginc 49 wuov ginc. Ninh mbuo cingx daaih duqv fiev daaih zipv daaih, dongh mingh caangh laangh yietc zungv gapv zunv doic yiem United Nations nyei dorngx wuov deix bieiv zeiv, ninh mbuo cingx daaih njiec mbuox, njiec mbuox daaih cingx daaih benx leiz, benx leiz daaih bun lungh ndiev guoqv zaangc nyei mienh longc. Yiem mv deix leiz naaiv gorngv duqv muonc gau, ninh mbuo maaih ndo wuov nyei 42 ginc leiz gorngv taux bun fu'jueiv. Yietc ginc yietc ginc domh leiz naaiv mbuo aengx mangc muonc nor gengh gorngv duqv muonc, gorngv duqv camv haic. Nor ndo wuov yie hnamv daaih naaiv mbuo mv zeiz njaaux taux leiz nyei jauv nor mbuo mv bieqc ndongc naaic muonc aqv, mbuo mv gorngv ndongc naaic muonc aqv, yie gorngv cou-cou nor bun mbuo duqv hiuv. Ninh mbuo fiev daaih nyei leiz ninh mbuo nyei houx-dauh gorngv duqv ndo wuov hlo nyei yaac gorngv duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv children's rights or human rights. Maaih eix leiz gorngv fu'jueiv nyei leiz se benx mbuo baamh mienh nyei leiz. Eix leiz se maaih ndo wuov leiz fih ndongc caux domh mienh. Fu'jueiv nyei leiz se benx baamh mienh nyei leiz. Baamh mienh nyei leiz naaic maaih leiz caux ndo wuov domh mienh fih ndongc hnangv nor. Naaiv deix leiz beu goux fu'jueiv benx yietc laanh maaih maengc nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Hnangv naaic se maaih leiz gorngv dauh dauh maaih maengc nyei mienh yiem naaiv seix zaangc nor, ndo wuov nyei puix duqv ndo wuov yiem horpc nyei leiz gunv jienv mbuo. Ziangh jienv nyei mienh yietc zungv ndo wuov nyei maaih naaiv deix leiz beu goux mbuo. Yie soqv nangh nangv nor oc, yie soqv nangh nangv nor, liuz mv gorngv muonc naaiv gengh benx qorng-zeiv hnangv oc. Tov mbuox deix qorng-zeiv mbuo. Ndo wuov nyei leiz se dauh dauh mienh cuotv seix daaih ninh oix zuqc maaih maengc ziangh jienv. Mbuo oix zuqc bun ninh maaih maengc ziangh jienv. Mbuo mv dungx mingh hoic ninh nyei maengc, mv dungx mingh zoux doqc zoux hoic ninh nyei maengc fai mingh zorqv ninh nyei maengc. Naaiv benx yietc ginc. Yietc ginc leiz gorngv dauh dauh mienh cuotv seix daaih naaiv mbuo maaih maengc, horpc zuqc maaih maengc ziangh jienv. Liuz mbuo mv dungx mingh laanh, mv dungx bun dauh mienh ziangh. Mbuo mv oix bun ninh ziangh weic haaix diuc haaix diuc fai naaic deix naaic mv longc jienv, weic zuqc ninh yiem cuotv seix daaih ninh maaih mv deix leiz beu jienv ninh aqv. Da'nyeic ginc, ndo wuov ninh maaih leiz zipv taaih caux maiv zuqc nqemh. Ninh maaih leiz zipv taaih caux mv zuqc nqemh. Naaic mv gunv ninh guai fai hngongx, mv gunv ninh cuotv seix daaih ninh jomc fai ninh nyei buonv-sin hlo fai faix, ninh ndo wuov nyei cuotv seix daaih waaic fangx fai mv waaic fangx, maaih norm m'zing waaic fai ndo wuov buonv-sin ndo wuov waaic fai ninh benx m'jangc m'sieqv fai ndo wuov nyei ninh hlo daaih ninh oix ginv buoqc zaangc nyei jauv fai ninh domh mienh buoqc zaangc nyei jauv naaic, mbuo mv mingh, mbuo zuqc taaih naaic, mbuo mv dungx nqemh ninh. Mv baac mbuo baamh mienh hnangv haaix nor, mienh muoz-doic? Mbuo baamh mienh se gorngv mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih mv nzueic, cuotv seix daaih waaic fangx, cuotv seix daaih hngongx hngongx nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo pou-tong naaic mbuo hnamv ninh gauh zoqc. Mbuo hnamv ganh dauh cuotv seix daaih nzueic nyei fu'jueiv, buonv-sin mv waaic fangx, nyungc-nyungc maaih nzoih nyei fu'jueiv wuov, mbuo hnamv ninh gauh camv zeiz nyei fai? Gengh zeiz nyei. Mv baac naaiv benx ndo wuov domh leiz bun taux mbuo duqv hiuv. Da'faam ginc benx zong-zei caux guoqv zaangc nyei mienh. Eix leiz se ninh cuotv seix daaih, ninh yiem haaix norm deic-bung, ninh maaih leiz benx wuov norm guoqv nyei mienh. Se gorngv mbuo mienh yiem domh mienh ndau cuotv seix daaih, ninh maaih leiz benx mienh. Mbuo mv haih zorqv ninh mingh ndau wuov aapv ninh mingh benx Janx. Cuotv liuz ninh nyei domh mienh diex maac hlorpv ninh benx ganh fingx. Mv gunv hlorpv ninh benx ganh fingx, mv baac ninh nyei nziaamv-fei, ninh nyei ndopv daaih ndau wuov benx jienv mienh. Fai ndau wuov nyei, ninh benx yietc fingx mienh liuz aeqv, mbuo mv oix bun ninh benx wuov fingx mienh, oix aapv ninh benx ganh fingx mienh, naaic mv haih nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv deix leiz, guoqv zaangc hungh jaa yaac bieqc hnyouv deix leiz nor, tengx mbuo baeqc fingx mienh ndau wuov simv cuotv ziex nyungc zuqc hungh jaa nqemh nyei jauv. Dauh dauh ndau wuov nyei maaih leiz duqv zipv taaih caux ndau wuov mv zuqc nqemh yiem mv deix dorngx. Jiex mingh ndau wuov nyei, yiem ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc ndau wuov nyei maaih leiz yiem zoux saeng-eix. Mv dauh fu'jueiv ninh cuotv seix daaih ninh haih, ninh oix zoux haaix nyungc saeng-eix yaac duqv. Liuz aeqv, ninh ndau wuov bun ninh maaih leiz jiu tong caux ganh dauh. Mbuo mv haih zorqv yietc dauh fu'jueiv wuonx jienv, mv bun ninh jiu tong caux ganh dauh. Naaiv naaiv dorngc ninh mbuo guoqv zaangc nyei leiz. Ninh oix zuqc maaih jiu tong caux ganh dauh. Ninh oix zuqc maaih jiu tong caux ninh nyei hmuangv doic. Ndau wuov nyei ninh oix zuqc maaih doix-dangc nyei yiem lamz. Se eix leiz se ninh cuotv seix daaih naaic ninh nyei domh mienh diex maac maiv haih kuei ninh. Ninh nyei ndau wuov laangz zaangc mienh maiv haih kuei dauh fu'jueiv. Mv bun ndau wuov ninh nyei muoz-doic mangc piex ninh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo maaih mv deix mangc piex zoux doqc zoux cunv nyei jauv camv. Jiex mingh wuov ginc, ninh haih ginv caux domh mienh yiem. Ndau wuov ninh hlo daaih ninh haih ginv caux ninh domh mienh yiem, fai se gorngv ninh domh mienh ba'laqc doqc ba'laqc cunv haic bun ninh zoux hoic ninh, ninh yiem mv duqv, ninh oix ginv ninh ganh yiem duqv nyei. Naaiv benx ninh ganh nyei leiz mi'aqv. Benx ninh ganh nyei leiz mi'aqv. Ndau wuov nyei, ninh maaih leiz bieqc horqc dorngh kauv hoqc. Dauh dauh fu'jueiv yiem norm-norm deic-bung naaic ninh maaih leiz bieqc horqc dorngh kauv hoqc. Mbuo gorngv taux fu'jueiv nor tov bieqc hnyouv oc. Fu'jueiv mbuo gorngv taux naaiv se yiem cuotv seix daaih mingh taux ndau wuov 17 hnyangx bienx, aav lamh deix bieqc 18 hnyangx nyei ndau wuov fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv oc. Liuz ninh yaac maaih leiz duqv zipv zorc baengc. Hnangv naaic ninh maaih baengc nor, ninh maaih leiz duqv zipv zorc baengc caux ganh dauh butv-zoih mienh nyei fu'jueiv fih hnangv nyei wuov nyungc. Liuz kauv hoqc nyei jauv, ndau wuov nyei ninh yaac maaih leiz duqv bieqc horqc dorngh kauv hoqc caux butv-zoih mienh nyei fu'jueiv fih hnangv nyei yiem mv deix hnyangx-jeiv gu'nyuoz naaic. Naaiv benx Meiv Guoqv, naaiv benx guoqv zaangc nyei leiz bun taux norm-norm deic-bung. Liuz ninh yaac duqv zipv zorc baengc, ninh maaih qangx ndau wuov butv baengc cuotv, ninh horpc zuqc duqv zipv zorc baengc fih hnangv. Liuz ninh yaac maaih ndau wuov leiz yiem taux duqv zipv beu goux, duqv zipv beu goux yiem hiuang hietv nyei sic. Hnangv naaic, guoqv zaangc hungh jaa beu goux ganh dauh fu'jueiv nyei leiz naaic, liemh jienv ndau wuov mv dauh fu'jueiv, mv gunv ninh nyei domh mienh jomc, ninh cuotv seix yiem haaix daaih, da'faanh benx norm-norm guoqv zaangc nyei mienh naaic, wuov norm guoqv zaangc oix zuqc beu goux ninh. Jiex mingh wuov ginc, maiv gunv benx ndau wuov biaux deic-bung mienh, hnangv mbuo ndau yiem yietc norm deic-bung, hungh jaa maaih sic la'nyauv nyei jauv, liuz mbuo oix zuqc biaux deic-bung mingh yiem ganh norm deic-bung fih hnangv nyei. Ninh biaux daaih mingh yiem ganh norm deic-bung, ei ndau wuov leiz tong leiz bieqc ndau wuov ganh norm deic-bung mingh yiem jienv. Hnangv naaic ganh norm deic-bung yaac oix zuqc funx mv dauh fu'jueiv nyei maengc benx yietc dauh, yietc laanh mienh nyei maengc yiem seix zaangc. Ninh buonv-sin wangc siangx nyei jauv, benx ndau wuov fiuv-guanh fai ndau wuov domh guanh. Ninh mbuo haih benx, leiz se ndau wuov fiuv-guanh naaic hnangv wuov minority. Se gorngv mbuo bieqc yietc norm deic-bung mingh yietc norm deic-bung naaic, dongh ninh mbuo wuov norm guoqv zaangc nyei mienh nor, ninh mbuo heuc benx majority. Aeqv, mbuo biaux deic-bung nyei mienh naaic, ninh mbuo heuc minority. Dongh wuov fiuv-guanh faix nyei guanh. Mv gunv mbuo nyei guanh ndongc haaix hlo ndongc haaix faix, mbuo yaac yiem jienv mv deix ndau wuov nyei children's rights or human rights nyei leiz. Eix leiz se fu'jueiv nyei leiz yaac benx domh mienh nyei leiz. Yiem haaix norm guoqv zaangc maaih wuov norm guoqv zaangc nyei leiz beu goux beu torngv. Jiex mingh nqa'haav laai nyei ginc, naaiv se benx qorng-zeiv hnangv, mienh muoz-doic, za'gengh benx qorng-zeiv hnangv aqv. Ninh ndau wuov nyei Nyunc ginv fai ninh oix nyunc bieqc haaix norm guanh fai haaix norm gorn, Meiv-Guoqv nyei waac heuc political parties. Political parties naaiv Meiv-Guoqv deic-bung naaic ninh maaih ndo wuov Republican, ninh maaih Democrats, liuz ninh ndo wuov nyei maaih mv bieqc guanh. Naaiv mv gunv ndo wuov ninh ginv ganh muangv nyei jauv mingh haaix bung fai hungh jaa ndo wuov caengx hungh jaa, dengv hungh jaa nyei jauv ninh oix mingh haaix bung, ninh maaih leiz ginv taux naaic. Naaiv se coux-coux nor ndo wuov nyei gorngv deix taux yiem lungh ndiev nyei domh leiz qorng zeiv bun taux mbuo duqv hiuv taux fu'jueiv ndongc haaix longc jienv. Liuz yiem Meiv-Guoqv deic-bung, dongh yiem Meiv-Guoqv deic-bung nyei mienh wuov deix zoux gong yiem hungh jaa nyei dorngx nor mbuo hiuv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv wuov benx nyungc zeiv bun taux mbuo mangc. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung nor ninh mbuo zorqv naaiv mienh daaih benx i guanh. Maaih guanh aeqv, beu goux ziux goux fu'jueiv, yiem cuotv seix daaih mingh taux 17 hnyangx. Ninh mbuo mv guanh ninh mbuo heuc Child Protective Services. Child Protective Services se beu goux, beu torngv, ziux goux mangc fu'jueiv cuotv seix daaih mingh taux 18 hnyangx, 17 hnyangx nyei fu'jueiv. Da'nyeic guanh ninh mbuo heuc Adult Protective Services. Naaiv se ziux goux mangc taux domh mienh nyei guanh. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung maaih leiz jienv haic, mienh muoz-doic. Meih nyei, mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv meih mborqv ninh nyei sin maaih naanc, meih mborqv ninh nyei sin ndo wuov mbuo longc biaav-bin fitv ninh ndo wuov ndopv butv mbiuz fai taatv mingh nor, mbuo kouv mi'aqv. Meih nyei fu'jueiv dorngc meih mborqv njaaux ninh, mv baac meih yietv mborqv cuotv hanh, yietv mborqv cuotv mbiuz, fai mborqv ndopv dangx cuotv nziaamv nor, hungh jaa hiuv nor, meih cuotv sic norm ziangh hoc, hungh jaa haih zorqv meih nyei fu'jueiv mingh goux, liuz ninh mbuo haih dorh meih mingh wuonx loh. Meih cuotv loh daaih nyei ziangh hoc maiv hungh hec aqv. Meih nyei mengh dauh waaic mi'aqv. Meih benx zoux doqc, zoux cunv fu'jueiv nyei mienh. Liuz aeqv, meih nyei fu'jueiv naaic se gorngv ninh mbuo zaah mangc daaih caux meih yiem jienv, meih aengx zoux hoic jienv meih nyei fu'jueiv mingh nor, ninh mbuo liemh mv bun meih nyei fu'jueiv meih aqv. Mangc gaax, ninh mbuo maaih leiz hlo gau, haih maaih leiz zorqv meih nyei fu'jueiv mingh. Meih za'naaic ndo wuov nyei mv duqv mv dauh fu'jueiv. Meih za'naaic ziangx mi'aqv. Maaih ndo wuov kouv, dorh ndo wuov kouv cuotv daaih hnangv. Ninh mbuo maaih leiz zorqv meih nyei fu'jueiv mingh. Se gorngv ninh mbuo mangc daaih caux meih yiem jienv, meih aengx benx zoux hoic zoux cunv ninh mbuo nyei mienh, mv haih ndo wuov goux mv dauh fu'jueiv nyei maengc mingh nor, ninh mbuo zorqv meih nyei fu'jueiv mi'aqv, benx hungh jaa nyei mi'aqv. Liuz aeqv, meih yaac oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh camv, mengh dauh yaac waaic yiem wuov hungh jaa nyei sou-gorn. Mv deix i guanh janx naaiv ninh mbuo mangc mingh i nyungc. Da'yietv ninh mbuo heuc abuse. Abuse naaiv mborqv mun, mborqv mun zoux doqc zoux cunv. Da'nyeic ninh mbuo heuc neglect. Neglect se mbuo guangc, se gorngv mbuo kuei mv dauh fu'jueiv, mbuo mv bun ninh nyanc gaux, mbuo ndo wuov nyei mbuo hnamv ganh dauh gauh camv, hnamv ninh gauh gauh zoqc, mbuo kuei ninh nor, naaiv yaac dorngc hungh jaa nyei leiz. Ninh mbuo mangc taux i kang. Da'yietv abuse se maaih mborqv doqc, zoux mun, zoux cunv. Da'nyeic neglect se ndo wuov zuqc guangc, zuqc nqemh, dongh ninh qiemx zuqc nyei wuov mbuo mv zorng-mbenc bun ninh nzoih. Mv deix i kang naaiv benx ndo wuov zaah muonc taux naaic. Domh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ndo wuov mbuo nyei domh mienh caux mbuo yiem, mbuo benx fu'jueiv, mbuo goux ninh liuz, mbuo mv goux longx ninh, mbuo zoux doqc ninh, mbuo mborqv ninh, mbuo kuei ninh. Se gorngv hungh jaa hiuv, hungh jaa yaac ndo wuov nyei haih longc sic caux mbuo, liuz hungh jaa yaac haih ndo wuov heuc mbuo simv, mv dungx caux domh mienh yiem, zorqv domh mienh cuotv, mv bun caux mbuo yiem. Ninh mbuo maaih ndo wuov nyei mienh gox mienh nyei biauv bun mienh gox mienh yiem, goux mienh gox mienh nyei dorngx bun ndo wuov mienh gox mienh mingh bingx, se gorngv fu'jueiv haih zoux doqc zoux cunv domh mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih leiz jienv haic bun taux dauh dauh mienh nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Yiem ganh norm guoqv se mv duqv zaah mangc muonc, mv baac yie sienx gorngv norm-norm guoqv zungv maaih nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv deix domh leiz benx cuotv daaih naaiv, norm-norm guoqv zaangc nyei mienh dongh maaih buonc bieqc United Nations nyei guanh naaiv, ninh mbuo duqv zipv nzoih mv deix leiz mi'aqv. Ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo deic-bung fai mv longc, naaiv se yiem deix wuov norm deic-bung nyei guoqv zaangc hungh jaa. Se ndo wuov gorngv deix bun mbuo duqv hiuv taux ndo wuov nyei guoqv zaangc nyei ndo wuov baamh mienh benx daaih nyei leiz. Liuz mbuo mangc deix dien taux ndau wuov Tin-Hungh nyei leiz liuz nor, mbuo hitv dangh. Mbuo mangc deix taux hnangv naaic, naaiv benx baamh mienh nyei leiz zungv ndongc naaiv longc jienv. Baamh mienh zungv ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo guaax hnyouv taux fu'jueiv, bun mv deix ziex cin dauh, ziex baeqv ziex cin dauh bieiv zeiv gapv zunv daaih caangh laangh ziex hnyangx nyei benx cuotv mv deix ndau wuov baamh mienh baamh gen longc nyei leiz. Yiem Tin-Hungh ni, Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv? Tin-Hungh gauh longc jienv mbuo, weic zuqc mbuo ziangh seix nyei maengc yaac longc jienv bun Tin-Hungh. Aav dangh taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc gauh longc jienv bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh nyei diuh diuh maengc naaiv yiem Tin-Hungh bun daaih. Mienh muoz-doic, dauh dauh mienh nyei maengc diuh diuh maengc Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv bun maengc mbuo nor, mv gunv mbuo nyei domh mienh ninh mbuo ndau wuov haih buangh doic ndongc haaix maah, liemh zungv mv haih maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv faaux sin daaih maaih deix liemh mv haih duqv yungz. Baeqc maaih duqv maac gau yaac mv haih yungz yaac maaih. Aeqv, mangc gaax Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, Tin Deic Douh da'1 zaang nyei 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Hnangv naaic, yiem jienv mbuo nyei buonv maa nyei ga'sie gu'nyuoz haih benx m'jangc m'sieqv naaiv, Tin-Hungh bun maa caux die nyei gaeng gapv daaih liuz aeqv, benx jiex dauh fu'jueiv daaih. Jiex mingh Singx Nzung Sou 139, 18 yiemc gorngv, gengh ndau wuov Ging-Sou nor gorngv, Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Mbuo baamh mienh ndau wuov cuotv seix daaih maaih 200 lengh diuh mbungv, 203, 204, leiz mv duqv deix dorngx. Mbuo maaih mbuoqc naaic diuh mbungv, liuz wuov mbungv daux naaic, haaix diuh daux haaix, haaix nqanx daux haaix, haaix hlambh daux haaix naaic, Tin-Hungh ganh daux nzoih nzengc. Jaan haaix diuh jaan borqv haaix, ndau wuov haaix diuh jaan borqv norm dorngx, mba'nziu yiem haaix, piom yiem haaix, hlan yiem haaix, ndau wuov mbuo tauv qiex nyei jauv yiem haaix, nqorngv-famv yiem haaix, Tin-Hungh gapv nzoih nzengc. Yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh gapv ziangx nzengc mi'aqv. Ei jienv mbuo ndau wuov hnyangx-jeiv yiem maa nyei ga'sie. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv diuh diuh maengc naaiv za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mbenc, Tin-Hungh bun daaih. Yiem Yopv 33 zaang 14, 14 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zeix yie. Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh longc ninh qaqv, longc ninh nyei doz zeix yie, zeix meih, zeix mbuo lungh ndiev mienh daaih. Nernh Jiex wuov dauh nyei qiex bun yie maaih maengc. Tin-Hungh zeix mbuo mbungv gapv doic maaih jaan tengx ndau wuov nyei borqv jienv bun mbungv haih zoux gong. Kungx mbungv ganh naaic mv haih zoux gong lorqc. Mbuo nyei buonv-sin nyei mbungv maaih 200 lengh diuh mbungv naaiv maiv haih zoux gong haaix nyungc lorqc. Jaan dorh mbungv haih dongz haih zoux gong. Liuz aengx maaih orv beu jienv mbungv, aengx maaih ndopv beu jienv ga'nyiec maengx, mv bun la'hlopv nyei jauv bieqc mingh hoic mbuo. Deix naaiv Tin-Hungh ganh mbenc, mbenc yietv mbenc nyeic, Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei maengc, diuh diuh maengc naaiv benx Tin-Hungh bun mbuo. Hnangv naaic dauh dauh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, liuz yaac benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Jiex daaih norm leiz-baaix yie cingx daaih gorngv, dauh dauh fu'jueiv cuotv seix naaiv mv zeiz mbuo nyei nzengc. Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh juix bun maa, juix bun die, maaih buonc dorh m'dauh fu'jueiv cuotv seix hlo yiem seix zaangc hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv dauh dauh fu'jueiv nyei maengc, diuh diuh fu'jueiv nyei maengc se benx Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Hnangv nor, gorngv deix jiez gorn qorng zeiv orqc, hniev nyei, ndau wuov zoux bun ndiev mienh muoz, dongh wuov maiv oix hoqc ndo fai ndau wuov maiv oix ndau wuov nyei bieqc taux aqc nyei jauv nor nziex haih lauz dauh baav mienh njormh mbei, mv baac yie mbuox mbuo naaiv maaih deix nziex oix muangx oix hitv taux gouv douh nyei jauv. Liuz naaiv gorngv deix qorng zeiv bun mbuo liuz, dangh mbuo daaih bieqc taux ndau wuov fu'jueiv nyei eix leiz oc. Hnangv mbuo dingh jienv naaiv bun ndau wuov ninh mbuo dorh mbuo gorngv waac nyei mienh bun Lai Jien fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo gorngv deix ganh nyungc waac. Mv zeiz muangx lauh yie ziouc heix dangh yie nyei waac lauz mbuo njormh mbei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Yiem Sin fin-saeng oc, duqv dorh mbuo duqv dorh mingh zaah mangc lungh ndiev nyei jauv orqc. Naaiv mbuo mv zeiz hungh hec haih bieqc hnyouv, haih hiuv, haih haiz naaiv deix jauv orqc. Gorngv lengc jeiv nyei yiem naaiv baamh gen naaiv gengh ninh mbuo fiev leiz daaih bun fu'jueiv orqc, liuz goux longx fu'jueiv gengh longx haic nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, yaac liuz aav dangh mbuo yaac buatc gorngv Tin-Hungh nyei leiz aengx gorngv taux fu'jueiv nyei jauv naaic zungv aengx gauh longc jienv orqc. Hnangv naaic nor aengx gauh longc jienv jiex mbuo buatc taux Ziouv Yesu orqc, fu'jueiv daaih lorz Ziouv Yesu, wuov ninh nyei sai-gorx mbuo dangv nyei mv bun daaih, mv baac Ziouv Yesu heuc gaanv deix dorh ninh mbuo daaih, maiv dungx dangv, maiv dungx laanh ninh mbuo. Hnangv nor bun cing gorngv Ziouv Yesu yaac hnamv haic fu'jueiv orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz aac, mbuo buatc hnangv haaix nor longx nyei fai dongh wuov fin-saeng duqv lorz duqv zaah naaiv deix orqc, lungh ndiev nyei jauv-louc gorngv taux goux fu'jueiv nyei jauv daaih orqc, bun mbuo duqv hiuv. Mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih bun yie mbuo hiuv gorngv meih mbuo mv gaengh bueix njormh orqc. Gorngv bun meih mbuo mv mborqv nzaangc fai nor zuqc zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu oc, aengx zatv deix mba'zorng daaih caux jienv. Mba'zorng nor mbuo ganh zuqc zoux daaih liuz zatv daaih oc. Hnangv nor bun cing gorngv meih mbuo ziouc se mv gaengh njormh, ziouc se muangx jienv nyei, ziouc se muangx jienv nyei orqc. Hnangv naaic nor tov jiu tong deix daaih oc. Nor laengz zingh orqc, laengz zingh mienh muoz aengx duqv nqa'haav nyei aengx maaih siang nyei duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv yiem naaiv, juangc jienv hoqc hiuv lengc jeiv nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz mbuo njaaux taux bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Ok aqv, gorngv taux mbuo yiem Meiv Guoqv nor mbuo zuqc zorqv dapv loz-lauh aqv. Wuov mbuo Taiv deic naaiv, mv gorngv diuh norm guoqv mv hiuv, yie mbuo Taiv deic nor, fu'jueiv nyei leiz naaic mbuo leih duqv go haic, mbuo mangc duqv faix haic. Fu'jueiv naaic mbuo mangc benx hnangv gorngv ninh mbuo gauh faix, ninh mbuo gauh mv zic cin fai nor, mbuo mangc duqv ninh mbuo faix haic, mbuo mangc duqv ninh mbuo faix haic. Yietc zoux doqc bun ninh mbuo za'gengh camv haic. Zien-zien leiz naaiv gunv jienv ninh mbuo nyei, mv baac hnangv gorngv mbuo Janx-Taiv leiz naaiv gunv fu'jueiv naaic nor za'gengh zoqc deix nyei. Mv baac laaih zanc se gorngv meih mingh zoux gong ndo wuov, ninh mbuo poux hlo deix domh poux naaic, meih zuqc njiec mbuox. Zuqc njiec mbuox gorngv meih nyei maengc naaiv meih mv mangc faix fu'jueiv, liuz naaiv tengx fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, mv zoux doqc bun fu'jueiv. Meih zuqc njiec jienv mbuox nyei oc. Se gorngv meih mv njiec mbuox m'buonv sou naaic, ninh mbuo mv zipv meih. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor wuov, da'yietv wuov norm wuov, wuov guanh naaiv liuz zanc liuz za'gengh domh poux ndo wuov mbuo zoux gong, mbuo zoux gong longx fai zoux gong hlo, zoux gong hlang deix dorngx nor zuqc njiec mbuox gorngv laengz zipv mv norm leiz caux jienv. Mv norm deic-bung ninh mbuo zipv mv norm leiz, jang fin-saeng gorngv naaic, zipv nyei mv baac mv zoux nyei, mv ei jienv zoux, hoc fai fu'jueiv kouv aqv. Mbuo zuqc jiez gorn lorqc, mbuo Taiv deic oix zuqc jiez gorn. Mbuo mv zuqc mangc, mv mangc faix fu'jueiv oc. Mv dungx mangc faix fu'jueiv orqc, hnangv naaic nor. Mv baac fu'jueiv orqc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hnamv fu'jueiv mbuo yaac zuqc mborqv njaaux nyei. Mv zeiz gorngv bun fu'jueiv geh jienv mbuo nqorngv fai orqc, fu'jueiv zoux hnyungv ndongc haaix cunv mbuo yaac maiv mborqv mv njaaux ba'laqc hnamv haic fu'jueiv. Hnangv naaiv yaac bouc dorngc fu'jueiv orqc, hnangv naaic nor. Mbuo hnamv mbuo yaac zuqc mborqv njaaux. Mv baac dongh mbuo mborqv njaaux nyei hnangv wuov muonz fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo nor, oix zuqc hnangv jangx maaih yietv maaih nyeic nyei mborqv njaaux orqc, mborqv yaac mborqv gu'kuotv wuov nyungc hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor orqc, weic zuqc yietc nyungc longx hnangv Meiv Guoqv nor orqc, yietc nyungc maaih leiz gunv jienv longx nyei, mv baac ba'laqc bouc fu'jueiv mingh liuz aqv. Meiv Guoqv nyei fu'jueiv naaic, gorngv waaic wuov deix yaac gengh ba'laqc waaic, norm hoz wuov deix yaac ba'laqc norm hoz jiex ndaangc nyei. Nyungc hnangv naaic nor, hnangv nor bun mbuo hiuv gorngv mbuo benx domh mienh gorngv leiz ba'laqc jienv jiex ndaangc yaac ba'laqc hoic zuqc fu'jueiv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux liuz mbuo ei muangx Ging-Sou hnamv daaih hitv deix fin-saeng maaih maanc aengx borqv aengx corngh ndaauv jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz zeiz nyei saah orqc, mbuo dauh dauh nor mbuo yungz mbuo ganh nyei fu'jueiv nor mbuo hnamv haic lorqc, mbuo mborqv mv baac mbuo hnamv haic lorqc, mbuo hnamv mbuo jiex nzunc naaic weic zuqc mbuo hnamv jiex wuov deix mbuo cingx daaih gorngv zuqc ciouv fai njaaux hnangv nyungc zeiv orqc, hnangv yie maaih auv orqc, maaih auv maaih fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo hnamv fai hnamv jiex lorqc, mv baac jiex nzunc taux mbuo nyei auv mbuo hnamv fai hnamv jiex lorqc, mv baac jiex nzunc mbuo hnamv nyei mv baac mbuo hinc cuotv maiv nangc horpc aqv. hinc cuotv daaih maiv nangc zuqc se hnamv nyei, mv baac mbuo gorngv waac nyei yaac gauh ciouv deix fai njaaux nyei mbuo yaac gauh ciouv, weic zuqc ninh mv muangx waac nor mbuo haiz ciouv haiz jiex jiex ninh mbuo, mbuo mv hnamv liuz fai mbuo hnamv nyei lorqc, hnamv gauh hnamv jiex ninh mbuo. Mv baac duqv deix caux ga'nyiec nyei mienh, ga'nyiec nyei fu'jueiv, mbuo yaac haiz hnangv nor, gorngv mbuo hnamv wuov deix fu'jueiv gauh camv, mbuo fu'jueiv mv maaih, orqc, mv hnamv wuov deix fu'jueiv gauh camv, mv baac mbuo nyei, mbuo haih suonc hnyouv nyei, orqc, haih suonc hnyouv nyei gorngv waac longx nyei, gorngv waac suonc nyei bun fu'jueiv fai bun ga'nyiec nyei mienh. Orqc, naaiv mv baac benx yietc nyungc nyei hitv deix oix zuqc dingc nzunc oix zuqc heuc fin-saeng gaax oix zuqc hnangv nor, oix zuqc dau deix naaiv deix weic maaih hnyouv gorn-baengx hnamv daaih nyungc-nyungc nyei jauv maaih gorn-baengx nyei orqc. Nor hitv deix hnamv daaih maanc tov fin-saeng dau deix naaiv deix jauv. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengx nor, laengz zingh oc mienh muoz, dongh meih mbuo bun cing gorngv meih mbuo mv gaengh bueix njormh, mv gaengh zouv zuoqv orqc, se mv gaengh njaanh wuov nyungc, zouv zuoqv se njaanh wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv nor gorngv wuov, mbuo mv gaengh njormh nor mbuo aengx da'nqaang mingh, aengx bun fin-saeng borqv jienv, aengx mangc gaax aengx bieqc duqv ndongc haaix ndaauv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo nyei ziangh hoc yietc zunc jienv mbuo gu'kuotv mingh orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kengx maaih nyungc fai maiv nyungc nor mbuo juix ziangh hoc oc. Fai mienh muoz meih mbuo maaih nyungc fai oix naaic deix nyungc fai oc, mborqv deix waac daaih naaic oc, mborqv deix waac daaih naaic, jiu tong deix daaih yaac duqv nyei oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo, fungx mba'nziu, fungx mbu'ndongx nyeiz, aengx fungx jienv mbu'ndongx nquaix daaih. Daux gaux daaih kaeqv fuqv fin-saeng, daux gaux kaeqv. Oc, naaiv juix norm ziangh hoc nzuonx bun nyic ziepc fin-saeng oc. Wuov nyei, longx nyei gorngv taux fu'jueiv nyei jauv gengh maaih camv nyei, dongh wuov mbuo haih juangc jienv gorngv taux. Yie ganh faix nyei ziangh hoc benx ndau fu'jueiv yaac jangx duqv yiem mbuo, yie cuotv seix yiem Laauh deic oc, mienh muoz-doic dongh mv gaengh duqv haiz taux yie jiez gorn waac wuov. Yie se yietc dauh fu'jueiv nie-mbung, eix leiz se cuotv seix yiem nie-mbung nyei dorngx, yaac muoqv nie-mbung, jiuv nie-mbung, yaac nyanc nie-mbung hlo. Daaih nor yie jangx duqv gorngv benx fu'jueiv nyei ziangh hoc yiem mbuo Gemh Zuang naaic, domh mienh hnangv haaix nor dorh mbuo. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor ndau wuov nyei buangh nyei jauv yiem mbuo nyei ziangh maengc taux ganh benx jienv diex, liuz aengx dorh fu'jueiv biaa dauh fu'jueiv. Yiem Janx-Zei Guoqv naaic gorngv biaa muoz fu'jueiv. Yie hnamv daaih maaih eix leiz longx nyei, dorh duqv biaa muoz fu'jueiv hlo daaih. Ih zanc aengx maaih biaa muoz gu'nguaaz-fun. Nor gengh jangx zuqc, o, maaih camv nyungc haic dongh faix nyei ziangh hoc duqv zipv nyei jauv, caux mbuo benx diex benx maac nyei ziangh hoc mbuo zoux bun fu'jueiv nyei sic naaic maaih ziex nyungc haic, mv doix-diuc yietc deix, baac se weic mbuo mv duqv kauv hoqc daaih daaih ei mbuo hiuv, ei mbuo bieqc hnyouv wuov ei naaic zoux jienv mingh. Nor ih muonz yie oix dorh mbuo mangc deix taux fu'jueiv nyei fiem-fingx. Naaiv benx da'nyeic nzunc, daauh nzunc yie duqv dorh mv deix jauv daaih njaaux yiem yie mbuo jiu-baang. Mv baac mv duqv gorngv muonc, mbuo yiem naaiv dienx taaih nor se aengx maaih ziangh hoc gauh camv deix, yie aengx duqv maaih qangx gorngv gauh jangv gauh muonc deix. Ndaangc mbuo jiez gorn norm hoc-dauh, yie tov caux mbuo corngh biaa joux waac-naaic fai biaa joux waac-zaah, dongh zaah taux mbuo ganh, naaic taux mbuo ganh benx diex benx maac nyei mienh. Se maaih deix yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv gu'nyuoz mv gaengh benx diex, mv gaengh benx maac hnangv ndau wuov Kat mbuo, ndau wuov Yonaa mbuo i hmuangv mbenc jienv mv lauh fai ndau wuov nyei nqa'haav hingv haih benx diex benx maac nyei mienh. Dongh wuov benx i hmuangv mv baac mv gaengh maaih fu'jueiv caux jienv muangx wuov deix longx haic. Dongh maaih fu'jueiv wuov deix caux jienv muangx gauh longx jiex. Liuz dongh wuov mbuo fu'jueiv hlo nzengc, maaih benx ong benx gux, mbuo juangc jienv mangc yaac juangc jienv corngh yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo haih maaih buonc tengx mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Jangx gorngv taux deix maaih wuov Loz Ziou caux Lai Guangv, meih mbuo nyei zingh ginx waac yie duqv muangx dorngx yaac a'hneiv haic meih mbuo duqv za'gengh koi hnyouv daaih taan taux Tin-Hungh zoux nyei kuv sic yiem meih mbuo nyei maengc, bun meih mbuo maaih wuonv haic nyei sienx fim gorn-ndoqv lengc jeiv nyei bun naaiv Lai Muoc oc. Wuov gengh buatc meih nyei zingh ginx waac benx yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh haih longc yietc dauh mienh tiuv ziex laanh mienh nyei hnyouv. Naaiv se benx yietc norm njang ziux taux ziex laanh mienh nyei maengc. Caux ziex dauh oc, mienh muoz-doic, yie buatc mbuo mborqv waac daaih doqc, duqv doqc nyei. Mv baac ndo wuov mv duqv qangx mborqv nzuonx. Maaih deix mienh muoz-doic fiev ndo wuov mienh nzaangc benx taaih nzaangc, haih doqc nyei mv baac tov mbuox gorngv ndo wuov nyei mv haih fiev nzuonx. Ndo wuov nyei, maaih deix mbuo fiev yiem taaih nzaangc fai laauh nzaangc daaih bun, haih doqc nyei mv baac ndo wuov haih bieqc hnyouv nyei mv baac ndo wuov fiev nzuonx mv liouc aqv, mv haih fiev mv nzuonx aqv, lauh haic, duqv 30 lengh hnyangx aqv. Se biaa joux waac-naaic fai waac-zaah bun taux mbuo benx diex benx maaic nyei mienh. Da'yietv se, meih benx haaix nyungc domh mienh fai? Yiem lungh ndiev ninh maaih ziex yiemc domh mienh. Aa deix yie dorh mbuo mangc taux mbuo benx haaix yiemc domh mienh. Ih zanc norm ziangh hoc meih hiuv duqv meih ganh benx haaix nyungc domh mienh? Mbuo benx beqv nyei domh mienh, benx sienc nyei domh mienh, benx maaih jaa-daaux nyei domh mienh, fai benx baengh bieiv nyei domh mienh, fai benx mv gunv, mv guen mv goux nyei domh mienh, ninh maaih ziex yiemc domh mienh. Aa deix mbuo mangc muonc taux naaiv. Yie oix naaic taux mbuo benx domh mienh nyei mienh, meih hiuv nyei fai meih ganh benx haaix nyungc domh mienh? Da'nyeic joux waac-naaic fai waac-corngh bun mbuo corngh, bun mbuo zaah mbuo ganh se, domh mienh maaih haaix nyungc longc jienv nyei gong-bou bun fu'jueiv? Benx diex benx maaic nyei mienh, mbuo dorh fu'jueiv cuotv seix yiem baamh gen naaiv, ndaangc mbuo dorh yietc dauh fu'jueiv cuotv seix yiem baamh gen, mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo ganh taux hnangv haaix nor benx domh mienh. Dongh dorng jaa daaih mv gaengh maaih fu'jueiv wuov deix, meih mbuo mv gaengh benx domh mienh, corc zeiz benx jienv ndo wuov i hmuangv hnangv. Ndaangc mbuo benx ndo wuov diex benx maac naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ndongx haaix nyungc muoc, mbuo zuqc daapc haaix nyungc heh. Da'faam joux waac-naaic waac-corngh waac-zaah bun taux mbuo se, mbuo maaih mbu'ziex nyungc domh mienh yiem seix zaangc. Mbuo samx mangc gaax mbuo ganh nyei domh mienh benx haaix nyungc domh mienh. Yiem laangz zaangc naaic maaih mbu'ziex yiemc domh mienh. Se gorngv mbuo longx-longx zaah naaic maaih dorngx zuotc camv gau, mienh muoz. Meih mbuo jiez gorn zaah mangc mbuo jiu-baang mienh maah. Zaah mangc mbuo jiu-baang mienh daaih zoux leiz-baaix nyei mienh, meih mbuo mingh ninh mbuo nyei biauv, caux ninh mbuo nyanc hnaangx, buatc ninh mbuo dorh fu'jueiv, ninh mbuo goux fu'jueiv nyei jauv, meih mbuo samx mangc maah. Samx mangc nor meih mbuo zungv zuotc ziex nyungc camv gau. Zien-zien mbuo kauv hoqc nyei jauv naaiv mbuo nungx m'zing daaih zaah mangc yiem mbuo ga'hlen naaic maaih ziex nyungc mbuo haih zaah haih zuotc. Liuz mbuo aengx zaah mbuo ganh, aengx zuotc mbuo ganh mangc gaax nyungc yie ni, wuov dauh diex wuov dauh maa naaic ninh hnangv nor dorh ninh nyei fu'jueiv, nyungc yie ni, yie hnangv nor dorh yie nyei fu'jueiv, nyungc yie nyei domh mienh diex maac ni, ninh mbuo hnangv nor dorh yie, haaix nyungc longx bun yie, dongh haaix nyungc yie zuotc yiem nyei diex nyei maac daaih, haaix nyungc wuonv hnyouv nyei jauv, haaix nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv maaih yietc nyeic bun yie yiem yie nyei domh mienh daaih, fai yie ndortv hnyouv, yie kouv hnyouv aqc nyei jauv yiem haaix nyungc yiem yie nyei domh mienh daaih, buatc yie nyei laangz zaangc mienh, ga'hlen mienh, jiu-baang mienh, yie nyei gorx, yie nyei dorc, yie nyei muoc, yie nyei youz, yie nyei nziex, ninh mbuo hnangv nor dorh ninh mbuo fu'jueiv, tengx duqv ninh mbuo fu'jueiv haaix nyungc, fai zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv haaix nyungc. Se gorngv mbuo zaah nor, mbuo ganh nyei jiu-baang mienh, mbuo ganh nyei hmuangv doic naaic, mbuo zungv maaih dorngx zaah, maaih dorngx zuotc camv gau. Gauh camv naaic mbuo mv guen, mbuo mv goux, mbuo mv gunv taux m'deix. Buatc naaiv buatc liuz aqv, jiex jiex liuz nyei, mbuo mv dorh daaih zaah. Da'feix joux waac-naaic bun taux mbuo, nyungc meih ganh ni, meih oix benx haaix nyungc domh mienh? Se gorngv jiex daaih wuov meih duqv, wuov benx jiex haaix nyungc domh mienh? Se gorngv meih aengx maaih qangx aengx da'nqaang benx yietc nzunc domh mienh nor, meih hnamv daaih meih oix benx haaix nyungc domh mienh bun meih nyei fu'jueiv? Nqa'haav laai wuov joux waac-zaah fai waac-corngh, meih oix buatc meih nyei fu'jueiv benx haaix nyungc fu'jueiv bun meih? Mv zuqc tiuv deix mbuo domh mienh hnamv nyei jauv. Nyungc hnangv naaic, meih oix buatc meih nyei fu'jueiv benx haaix nyungc fu'jueiv bun meih? Mv deix biaa joux waac-naaic, wuov dorh mbuo corngh bieqc taux mbuo kauv hoqc nyei jauv, taux fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Jangx jienv oc, mv deix biaa joux waac-naaic dorh mbuo mingh lorz waac-dau fai dorh mbuo mingh lorz kauv hoqc nyei jauv. Nziex mbuo zuqc longc hlaax baav nyei dorngx, i hlaax nyei dorngx, dorh mbuo mingh wuov hoqc yiem mv deix dorngx. Mv nzunc naaiv mangc ndaangc mbuo jiez gorn, yie haiz jienv nyei dorh Ging-Sou Yie waac daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbenc mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo bieqc hnyouv taux kauv hoqc nyei jauv. Yie tov dorh ndau wuov Maako da'10 zaang 13 mingh taux 16 yiemc oc. Tov taan deix Ging-Sou caux mbuo oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, maaih deix mienh dorh fu'jueiv daaih lorz Yesu, oix Yesu maan ninh mbuo. Mv baac sai-gorx mbuo gorngv wuov deix mienh. Yesu buatc ziouc qiex jiez haic. O, mbuo buatc naaiv ndongc haaix longc jienv bun Yesu. Yesu buatc ziouc qiex jiez haic, gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa. Weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv hnangv dauh fu'jueiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, wuov dauh yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Gorngv liuz, Yesu ziouc hlorpv fu'jueiv yietc dauh yietc dauh. Mv daan hlorpv hnangv, ninh hlorpv daaih liuz ninh hnangv nor zoux, ninh aengx maan jienv fu'jueiv buang waac ninh mbuo. Tin-Hungh, Yesu longc fu'jueiv, funx fu'jueiv, buatc fu'jueiv maaih jaax-zinh haic. Pou-tong mbuo baamh mienh, tov zuiz, pou-tong mbuo baamh mienh ndau wuov hnamv fu'jueiv, buatc fu'jueiv nyei jauv gengh jaax-zinh mv fih hnangv yietc deix. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc yie hnamv daaih mienh muoz-doic haiz jiex nyei mv joux waac. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv fu'jueiv nzing, fu'jueiv naatv. Dongh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc maiv haih caux mbuo nzaeng, maiv haih caux mbuo bun dunx, maiv haih caux mbuo ndau wuov nyei juangc jienv maaih fun-bienh fih ndongc nyei jauv, mbuo zanc naaic funx fu'jueiv benx fu'jueiv nzing, fu'jueiv naatv. Mborqv fu'jueiv nyei jaax-zinh aiv gau, mborqv fu'jueiv gengh ndau wuov benx mv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Mv baac zien-zien mv zeiz hnangv naaic. Fu'jueiv naaic guai haic. Ninh maiv haih caux mbuo nzaeng nzuih, mv haih caux mbuo dunx sic hnangv, mv baac ninh naaic guai haic weic Tin-Hungh gapv ninh daaih. Tin-Hungh yaac bun ninh maaih ndau wuov ninh fu'jueiv nyei fiem-fingx taux ninh benx domh mienh daaih. Yiem naaiv mbuo buatc pou-tong mbuo baamh mienh naaic, mbuo maiv funx fu'jueiv benx hiuv duqv nzangc-nziepv nyei mienh. Liuz Yesu mbuox sai-gorx mbuo nyei jauv naaiv tengx mbuo zuotc duqv camv gau. Mv dungx laanh fu'jueiv. Wuov zanc ndau wuov nyei yie mingh taux Taiv deic camv nzunc nyei, yietc dauh oix laengz zingh se Naaiv Yauv Dorc. Naaiv Yauv Dorc ninh yiem jienv Namh Luqv nyei ziangh hoc, yiem jienv wuov สันติภาพ jiu-baang. Yie buatc ninh longc hnyouv haic dorh fu'jueiv. Fu'jueiv yaac hnamv ninh, gan jienv ninh mingh, ninh mingh haaix fu'jueiv yaac gan jienv mingh. Fu'jueiv yiem ga'hlen ninh njaaux fu'jueiv maaih yietv maaih nyeic nyei, oix zuqc fioux nzengc nyei jauv, ndau wuov nyei oix zuqc hnamv Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx domh mienh. Mbuo qiemx zuqc mienh hnangv nor, ndau wuov mv dungx laanh fu'jueiv. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mv gunv fu'jueiv, fu'jueiv ndau wuov cuotv ga'nyiec mingh, ndau wuov nyei bun domh mienh ganh zoux leiz-baaix hnangv. Yiem mbuo kauv hoqc ziangx liuz nor, tov mbuox gorngv norm-norm jiu-baang oix zuqc mbenc dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv nyei jauv yiem mbuo nyei jiu-baang. Mv zeiz gorngv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc kungx gunv taux domh mienh hnangv. Ndau wuov nyei heuc domh mienh gapv zunv zoux leiz-baaix, mbuo guen taux ninh mbuo hnangv. Fu'jueiv naaic mbuo mv guen taux ninh mbuo hnangv nor nor, mbuo gengh bungx ndortv ninh mbuo camv haic. Mbuo mv duqv liepc ceix lunx nyei ziangh hoc nor, ih hnoi hlo daaih nor ninh mbuo hnyouv haih ngaengc. Hnangv naaic fu'jueiv hnyouv mau zipv kuv fienx, muangx waac kuh njaaux nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo zuotc nyei jauv zuotc liuz naaic ninh mbuo jangx duqv gauh longx, jangx duqv gauh lauh gauh ndaauv mbuo domh mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc buatc Yesu hnangv haaix nor longc fu'jueiv, funx fu'jueiv nyei jaax-zinh. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor funx fu'jueiv nyei jaax-zinh, hietv hnyouv ninh mbuo, guaax hnyouv ninh mbuo. Ih jaax hnoi yie mbuox mbuo maah, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv haih bun Ging-Sou nyei waac bieqc fu'jueiv nyei hnyouv, bieqc fu'jueiv nyei maengc nor, mbuo mv maaih ndau wuov nyei da'nyeic doic jiu-baang. Tin-Hungh nyei waac mv duqv bieqc fu'jueiv nyei hnyouv, mv duqv bieqc fu'jueiv nyei maengc liuz, dinh hnoi mbuo nyei seix zeiv jiex, yie nyei seix zeiv jiex liuz, mbuo mienh nyei jiu-baang nzengc mi'aqv lorqc, mv maaih lorqc. Zutc aqv, gengh zutc aqv. Mbuo haih oix haih maaih nzipc torngx nyei jiu-baang mingh wuov douc, Ih zanc naaic mv zeiz kungx guv jienv domh mienh, njaaux domh mienh, ndo wuov nyei mbenc domh mienh nyei hnyouv hnangv. I bung zungv oix zuqc fih hnangv fih ndongc nyei ceix. Ceix fu'jueiv daaih dinh hnoi mbuo nyei seix zeiv jiex liuz, maaih nzipc torngx, maaih jiu-baang borqv jienv mingh. Naaiv norm dorngx longc jienv haic bun mbuo. Liuz, yie kungx hinc taux ndo wuov Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv bun fu'jueiv yiem yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc hnangv. Se gorngv mbuo oix gorngv muonc, se maaih camv haic nyei yiem naaiv. Naaiv benx yie jiez gorn nyei Ging-Sou waac bun mbuo. Jiex mingh yie aengx taan i yiemc bun mbuo liuz, mbuo mangc taux fu'jueiv nyei eix leiz aqv. E^fe^so 6 zaang 4 yiemc. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc zoux, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv njaaux ninh mbuo muangx waac. Ni, naaiv benx hatc nyei waac. Hatc die ndaangc, hatc zoux diex nyei mienh ndaangc. Naaiv mv zeiz hatc maa, hatc die ndaangc. Ziex norm biauv diex mv maaih jaa-daaux, diex mv maaih hnaangx-daauh, diex mv maaih hatc maaz, diex copv jienv buoz-zaux yiem, maiv liuc leiz, dorh fu'jueiv bieqc baamh gen daaih hnangv, bun maa ganh goux, bun maa ganh fioux, bun maa ganh liuc leiz, diex wuov dauh maiv liuc leiz. Naaiv zoux bun, mv daan cuoqv fu'jueiv qiex jiez hnangv, zoux bun fu'jueiv waaic. Maaih ziex dauh diex gengh ndo wuov mangc mangc, samx mangc nduov zoux nyei jauv gengh haiz qiex jiez gau. Fu'jueiv ndo wuov mv ziangh horngh yaac mv goux mv mangc. Zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc fu'jueiv tiux faaux tiux njiec, biu tin biu deic nyei ziangh hoc, diex copv jienv wuov, bun maa mingh zunc fu'jueiv. Zoux gau ndo wuov nyei zoux leiz-baaix yaac maiv yietc nyeic mv sung laamx. Yiem meih mbuo nyei biauv yaac maiv sung laamx, maiv maaih ndo wuov sung nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou hatc diex wuov dauh ndaangc. Se gorngv diex maaih nyungc zeiv nor, fu'jueiv muangx waac. Ih zanc ndo wuov nyei yie mangc taux yie nyei sieqv-hlo nyei fu'jueiv. Yie nyei sieqv-hlo ndo wuov dorng jaa caux Meiv Guoqv nyei janx. Da'naaiv Meiv Guoqv nyei deic-bung, Janx-Aa^me^li^gaa fai mbuo gorngv Janx-Yangh-Yinh. Yie nyei sieqv naaic, pou-tong sieqv dorn nor, ndo wuov gorngv waac gauh camv deix caux fu'jueiv. Maaih haaix nyungc nor gauh ndo wuov nyei gorngv-hemx gauh gorngv njaaux fu'jueiv. Mv baac yie nyei dorn-fun wuov dauh ndo wuov sieqv nor muangx nyei, mv baac dorn-fun wuov dauh ninh nyei maa gorngv naaic ninh mv muangx oc. Zuov taux ninh nyei diex gorngv, ninh nyei diex mv gorngv waac camv lorqc haaix, mv baac ninh nyei diex yietv gorngv cuotv nyei waac nor, buatc dauh dorn-fun ziouc muangx ninh nyei diex, ziouc dingh njiec muangx ninh nyei diex. Hnangv naaic, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv diex naaic maaih diex nyei hnaangx-daauh, maaih diex maaih diex nyei gong, lengc jeiv nyei dorn naaic, diex gengh oix zuqc ndo wuov zoux diex nyei buonc gong-bou. Naaiv se gorngv deix jiez gorn waac bun mbuo. Liuz jiex mingh Maako 9 zaang 37, 36 caux 37 yaac hnangv nor mbuox mbuo. Naaiv Yesu gorngv, Yesu aengx ken dauh fu'jueiv daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac hlorpv jienv mbuox sai-gorx mbuo. Mv zuqc naaiv buatc sai-gorx mbuo mv fingv, maaih ziex nyungc sai-gorx mbuo yaac laanh caux jienv ndo wuov domh mienh, caux jienv mienh camv zoux hlo nyei mienh laanh mv bun fu'jueiv daaih nyauv Yesu. Ninh mbuo kungx oix caux Yesu jiu tong hnangv, oix naaic waac Yesu, oix ndo wuov caux muangx Yesu njaaux nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Fu'jueiv daaih taux naaic ninh mbuo zunc fu'jueiv biaux, hemx fu'jueiv. Mv baac Yesu hiuv duqv gorngv fu'jueiv hnyouv corc gauh zingx. Fu'jueiv corc gauh hungh hec njaaux, domh mienh corc zeiz mba'ngangv, domh mienh corc zeiz hnyouv ngaengc. Mv baac mv zuqc Yesu lengc jeiv nyei oix fingv sai-gorx mbuo, bun sai-gorx mbuo bieqc hnyouv taux fu'jueiv ndongc haaix longc jienv. Ninh gorngv taux yiem 37 yiemc wuov, haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv, wuov dauh ziouc, wuov dauh yaac zipv yie. Mangc gaax Yesu gorngv daaih jienv gau mbuox sai-gorx mbuo, mbuo haiz yie njaaux nyei jauv gauh longc jienv hnangv. Mbuo buatc yie ndo wuov benx sai-diex gauh longc jienv hnangv, fu'jueiv mv longc jienv aqv. Mv zeiz hnangv nor oc. Yie mbuox mbuo, fu'jueiv yaac longc jienv nyei nyungc. Yesu gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo, haaix dauh zipv yie, maiv daan zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh nor. Mangc gaax ninh nyei yietc nyeic hlo gau yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mangc piex fu'jueiv, mbuo mangc piex Yesu. Se gorngv mbuo mangc piex Yesu, mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, oix tov benx diex nyei mienh buatc mv yiemc Ging-Sou nyei waac, ninh nyei yietc nyeic, ninh nyei janx waac gorngv hierarchy. Hierarchy naaic Haaix dauh zoux gauh hlo jiex, haaix dauh njiec daaih, njiec daaih, njiec daaih, haih yiemc wuov. Mv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo taux gorngv haaix dauh zipv fu'jueiv, taaih fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, wuov dauh hnamv Yesu, wuov dauh taaih Yesu. Haaix dauh taaih Yesu, hnamv Yesu, wuov dauh taaih Zaangc Diex, hnamv Zaangc Diex. Mbuo mangc gaax, ninh nyei tei naaic hnangv nor, nyei tei napv naaic hnangv nor mingh. Mv deix domh da'gangx longc, mbuo ih jaax hnoi domh da'gangx longc. Mbuo mangc mv deix Ging-Sou ninh gengh fingv mbuo camv gau. Maaih ziex nzunc mbuo doqc, yie sienx gorngv mbuo doqc jiex, doqc ziex nzunc nyei, mv baac nziex mbuo mv buatc ninh nyei yietc nyeic, ninh buatc ninh nyei ndo wuov longc jienv nyei jauv. Hnangv naaic, da'yietv, Tin-Hungh oix bun mbuo longc jienv ndo wuov fu'jueiv, taaih fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, goux longx fu'jueiv. Liuz aeqv, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo taaih Yesu, mbuo ndo wuov nyei hnamv Yesu. Se gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh yaac ninh hnangv nor mbaih mingh oc. Ninh nyei tei napv hnangv nor mbaih mingh. Jiez gorn nyei waac ndaauv deix nyei oc. Nyungc-nyungc yie mbuox mbuo, jiez gorn naaic longc jienv haic. Jiez gorn se gorngv mienh muoz zimh yie njaaux nyei jauv, yie zunh nyei doz, maaih deix yie jiez gorn nyei waac ndaauv deix nyei, weic oix bun mbuo bieqc hnyouv ninh nyei fangx zeiv, oix bun mbuo hiuv duqv zien ninh nyei yietc nyeic liuz, yie cingx daaih bieqc wuov norm houx-dauh. Pou-tong yie zunh nyei doz, yie njaaux nyei jauv naaic, yie mv zeiz yietc zaqc biu bieqc wuov norm houx-dauh. Dorh mbuo hnamv jangv nyei, corng jangv nyei liuz cingx daaih bieqc wuov norm houx-dauh. Nzunc nor mbuo ndo wuov mangc fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv fiem-fingx yiem ndo wuov nyei 1 hnyangx, 1 hnyangx nyei dorngx. Ndo wuov cuotv seix daaih yiem 1 hnyangx nyei dorngx. Mv nzunc nor mangc yiem naaiv qorng zeiv, yie duqv ndo wuov mbenc daaih liuz dangh gorqv-kaeqv ndo wuov ziux bieqc fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv caux fiem-fingx, aengx mingh da'nyeic norm, da'nyeic norm ndo wuov slide gorqv-kaeqv. Hnyangx-jeiv yiem 1 hnyangx, aengx mingh aengx suiv jiex nor, aengx bieqc ganh norm. Ndo wuov nyei, mv nzunc naaiv fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv 1 hnyangx, fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv yiem 1 hnyangx, mbuo mangc taux ninh nyei fiem-fingx. Yie mingh ndo wuov donc nyei oc, mingh donc nyei nziex haih porv mengh duqv mv kang hnangv. Liuz, da'nyeic kang nziex mbuo zuqc zuov yiem da'nyeic norm hnoi. 1 hnyangx nyei, 1 hnyangx njiec nyei fu'jueiv naaic ninh maaih la'nyauv nyei fiem-fingx. Ninh maaih oix la'nyauv domh mienh, ninh oix jaau domh mienh. Ninh oix ndo wuov zoux bun domh mienh muangx ninh, oix zoux bun domh mienh ei ninh. Liuz ninh yaac mv bieqc hnyouv, ninh yaac mv gunv taux nyaiv nyei jauv. Ninh mv nyaiv lorqc, ninh oix naaiv haaix ninh daaih gorngv hnangv wuov. Ninh nyei hnyouv ninh oix naaiv haaix ninh daaih hnangv wuov zoux mingh. Ninh mv jangx taux oix zuqc nyaiv. Mbuo domh mienh gorngv, meih naaic mv hiuv duqv nyaiv. Ninh mv gunv taux mv deix lorqc. Ninh mv gaengh bieqc hnyouv taux oix zuqc ndo wuov buang hmien bieqc nyaiv nyei jauv. Liuz aeqv, ninh maaih ndo wuov eix leiz muonc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix hnangv nor zoux daaih bun maa bun die ndo wuov nyei duqv die maa nyei hnamv, duqv die maa piun ninh, duqv die maa korv-lienh ninh, duqv die maa hlorpv ninh, duqv haiz maa nyei qiex, die nyei qiex. Ninh gauh oix jiex naaic ndo wuov nyei duqv maa caux die yiem nitv fatv ninh. Se gorngv ninh ndo wuov mv duqv nor, hnangv nor ninh butv ga'qiex. Ninh butv ga'qiex, mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv naaic ninh butv ga'qiex henv. Liuz aeqv, se gorngv ninh guenx haaix nyungc mingh nor, ninh ndo wuov kungx oix wuov nyungc hnangv. Mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv naaic, ninh yietv guenx haaix nyungc, ninh bueix haaix norm dorngx guenx mingh nor, ninh muonz-muonz ninh oix bueix wuov. Ndo wuov nyei maa caux die dorh ninh yiem guenx haaix norm dorngx nor, ninh kungx oix wuov hnangv. Weic zuqc ninh guenx naaic, ninh tiuv yiem naaic, ndo wuov tiuv siang nyei jauv, ndo wuov nyei zoux bun ninh mv kuh yiem, zoux bun ninh haiz ndo wuov mv doix-diuc. Zoux bun ninh mv doix-diuc mingh nor, ninh nyei hnyouv naaic ndo wuov mv sung. Liuz aeqv, ninh butv ga'qiex fai nyiemv weic maiv horpc hnyouv nyei jauv. Haaix norm dorngx mv horpc hnyouv, haaix nyungc mv horpc hnyouv nor, ninh daaih nyiemv nduqc diuc hnangv. Fai ndo wuov nyei nyiemv caux jienv aengx liemh ga'qiex butv caux jienv i nyungc. Maaih deix nor butv qiex, maaih dauh baav nor nyiemv henv, dongh mv horpc hnyouv nyei jauv zoux bun ninh nyiemv. Liuz ninh hiuv duqv ganh caux ganh dauh aqv. Yiem 1 hnyangx nyei ziangh hoc ninh hiuv duqv ninh ganh aqv. Naaiv yie, naaiv maa, Naaiv die, se gorngv ninh maaih muoz-doic, ninh maaih gorx, ninh maaih dorc fai maaih nauz, maaih youz fai maaih nziex naaic, ninh jiez gorn hiuv duqv aqv. Liuz ninh ziouc jiez gorn maaih njapv nyei eix. Yietc hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh jiez gorn ninh maaih njapv nyei eix aqv oc. Haaix nyungc naaic ndau wuov nyei ninh oix benx ninh ganh nyei, ninh ganh nyei. Maa nyei hnamv yaac oix benx ninh ganh nyei nzengc. Ninh mv oix ninh nyei muoz-doic daaih caux jienv ninh juangc jienv hnamv maa. Ninh yaac mv oix maa bun maa nyei hnamv ndau wuov ninh nyei muoz-doic. Ninh oix duqv nzengc ninh ganh, bun ninh ganh. Ninh ndau wuov nyei jiez gorn oix maaih ndau wuov ganh nyei buonc aqv, fai ninh oix jiez gorn maaih deix ndau wuov hnyouv lengh deix aqv. Ninh oix maaih ninh ganh nyei buonc aqv. Ndau wuov nyei ninh ganh nyei muoz-doic mv baac ninh haih caux wuov deix nzaeng ga'naaiv longc benx ninh nyei buonc nor, ninh daaih gorngv ninh nyei hnangv. Liuz ninh maiv haih ndau wuov taan bun ganh dauh. Mv norm ziangh hoc corc maaih ndau wuov njapv douh ganh nyei hnyouv. Hnangv nor cou-cou nyei mangc da'yietv hnyangx nyei fu'jueiv liuz mbuo mangc taux za'eix mbiaauc bung mbuov wuov. Naaiv se benx za'eix yie oix taan mbuox taux mbuo dongh wuov maaih 1 hnyangx nyei fu'jueiv. Zaaix bung se mbuo hnangv nor bieqc hnyouv ninh mbuo nyei fiem-fingx. Naaiv benx pou-tong nyei, mv gunv dorn sieqv yaac ndau wuov maaih naaiv nyungc fiem-fingx. Mv baac se gorngv mbuo aengx caeqv mangc muonc daaih nor, dorn ganh maaih dorn nyei, sieqv ganh maaih sieqv nyei. Naaiv se mbuo juangc jienv hnangv nor mangc ndaangc. Dongh mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv nor, mbuo oix zuqc maaih wuonv nyei yietc nyeic yiem njaaux nyei jauv. Oix zuqc wuonv nyei, oix zuqc dingc nyei, mv dungx tiuv oc. Ndau wuov nyei mv nzunc hnangv nor zoux, wuov nzunc hnangv nor zoux. Ndau wuov mv kang dorngc nor, ndau wuov nyei mv nzunc hnangv nor, dieh nzunc hnangv nor nor, zoux bun ninh yiem ninh nqorngv-famv naaic ninh mv bieqc hnyouv, ninh la'nyauv ninh nyei. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, zoux bun ninh ndau wuov nyei mv haih ndau wuov zoux horpc domh mienh. Hnangv naaic oix zuqc wuonv nyei yiem njaaux nyei jauv naaic. Njaaux nyei jauv, die njaaux hnangv wuov, maa yaac oix zuqc ndau wuov dengv jienv naaic. Maa njaaux haaix nyungc, die yaac oix zuqc dengv jienv wuov mingh. Mv dungx hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih deix mbuo domh mienh nor, die njaaux yietc nyungc, maa njaaux yietc nyungc, die bouc fai ndau wuov maa jienv, fai maa jienv, ndau wuov, fai ndau wuov maa bouc die jienv. Yietc nyungc la'nyauv jiex bun fu'jueiv se mborqv njaaux nyei jauv, domh mienh mborqv longc nyei za'eix naaic mv fih hnangv. Maa hnangv nor zoux, die hnangv wuov nor zoux, daaih dongh mv kangv jauv-louc mv baac mv fih hnangv, zoux la'nyauv fu'jueiv. Jiex mingh aeqv, porv mengh, Meiv Guoqv nyei waac gorngv no, mv dungx zoux, mv dungx muoqv, mv dungx hluo, maiv haih zoux mv duqv, dongh no joux waac naaic. Fu'jueiv ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc mbuo kungx gorngv mv dungx zoux, mv dungx muoqv, oix zuqc porv mengh. Mv dungx zoux weic haaix diuc? Mv dungx muoqv weic haaix diuc? Mv dungx hluo weic haaix diuc? Oix zuqc jiez gorn porv mengh mbuox fu'jueiv aqv. Mv zeiz yietc daaih ninh mbuo kungx laanh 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 jienv ninh mbuo. Hiuv nyei fai? Ninh mbuo zaah daaih mangc, fu'jueiv yiem caux domh mienh, se gorngv domh mienh kungx haaix nyungc yaac benx cuotv yaac laanh jienv laanh jienv laanh jienv, hatc jienv hatc jienv hatc jienv hatc jienv, gunv jienv gunv jienv, mv bun fu'jueiv zoux, mv bun fu'jueiv muoqv, mv bun fu'jueiv hluo, mv bun fu'jueiv gorngv, fu'jueiv ndau wuov, oix ndau wuov nyei gorngv deix waac mbuox domh mienh fai taan gorngv ninh mbuo qiex jiez nyei jauv yaac laanh jienv mv bun, mv bun, mv bun. Diex hnoi mv dauh fu'jueiv hlo daaih, mv dauh fu'jueiv waaic. Mv dauh fu'jueiv yiem haaix caux mienh camv ninh yaac maiv bungx laangc gorngv haaix nyungc aqv. Horpc hnyouv yaac baac, maiv horpc hnyouv yaac baac, ninh daaih zotv jienv yiem ninh hnyouv gu'nyuoz hnangv, ninh mv gorngv cuotv mbuox ganh dauh. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc domh mienh kungx zotv jienv zotv jienv ninh, buang jienv buang jienv ninh nzuih, mv bun qangx ninh taan yietc nyungc cuotv. Zoux bun fu'jueiv za'naaic ndau wuov hlo daaih maiv haih hinc dongh wuov mbuo mv buangv hnyouv fai mbuo zipv mv duqv nyei jauv mbuox ganh dauh, ninh mv bungx laangc aqv. Jiex mingh, mborqv njaaux nyei jauv oix zuqc doix-diuc. Se ndau wuov nyei i hmuangv mborqv njaaux nyei jauv naaiv, mv dungx ndau wuov nyei diex nquaqv dongz sin aqv longc biaav-bin, maa ndau wuov dongz sin aqv longc ba'nyaengv, fai maa ndau wuov dongz sin aqv ndau wuov nyei waac biaapv mv biaapv nyei daaih, hnangv wuov janx ndau wuov buonv M16 nor, daaih torngv torngv mv hingh, torngv torngv mv hingh nyei. Diex wuov dauh ndau wuov nyei longc ba'juonh fai longc ndau wuov ndiangx-ndonx. Hnangv naaiv zoux bun fu'jueiv mv bieqc hnyouv yietc deix. Zoux hnyouv maa yaac hnangv nor, die yaac hnangv nor, zoux bun ninh mbuo mungh longh nzengc. maa caux die njaaux nyei jauv oix zuqc fih hnangv nyei, oix zuqc dongh wuov, mv za'gengh fih hnangv nzengc, mv baac mv dungx ba'laqc peux go haic zoux bun fu'jueiv mv bieqc hnyouv nor maah. Zaah mangc fu'jueiv zoux nyei jauv. Mbuo zaah mangc fu'jueiv zoux nyei jauv, mbuo mangc gaax dongh haaix nyungc wuov mbuo oix zuqc hatc, jaax-nziouv hatc. Ndau wuov nyei, maaih deix naaic ninh ngaatc mienh, dongh norm hnyangx fu'jueiv naaic, ninh ga'qiex ninh butv daaih naaic, maaih deix ninh mv haih gorngv cuotv ninh nyei nzuih, ninh mv haih porv mengh gorngv yie maiv oix, yie zipv mv duqv nyei jauv. Maaih deix fu'jueiv ninh mingh ngaatc mienh, ngaatc maa, ndau wuov nyei ngaatc maa, ngaatc ndau wuov ganh dauh, ngaatc nauz, ngaatc muoz-doic. Ninh gengh ndau wuov la'guaih caa jienv mbuo ngaatc. Maaih deix ninh nyaah sietv ngaatc, mv baac maaih deix ninh ngaatc naaic weic ninh maaih dorngx ninh ndau wuov butv jienv gu'nyuoz hnyouv, ninh maiv sung hnyouv fai dongh ninh oix duqv nyei wuov ninh mv duqv, liuz ninh ngaatc mienh. Maaih deix ninh mborqv mienh, la'guaih mborqv mienh, fai ninh ndau wuov zoux cunv nyei sic, zoux cunv muoz-doic, zoux cunv ganh dauh, zoux cunv bun ndau wuov ga'naaiv longc la'haic. Mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh nyei eix leiz fiem-fingx. Se gorngv buatc fu'jueiv yiem la'guaih ngaatc mienh, mborqv mienh, zoux cunv mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih dorngx mv horpc hnyouv mi'aqv, maaih dorngx ndau wuov nyei mv buangv hnyouv mi'aqv. Jiex mingh deix nyungc za'eix ndau wuov hinc longx nyei kuv nyungc zeiv. Mbuo hnangv haaix nor haih tengx duqv fu'jueiv ndau wuov gunv ninh mbuo ga'qiex njiec fai ndau wuov hinc longx nyei eix leiz, ninh mbuo zuqc buatc. Se gorngv ndau wuov buatc fu'jueiv ndau wuov ngaatc muoz-doic, ngaatc ganh dauh nor, mbuo zuqc mbuox gorngv mv dungx ngaatc, weic haaix diuc mv dungx ngaatc. Liuz mborqv ganh dauh weic haaix diuc mv dungx mborqv. Mv norm qangx naaiv mbuo ndau wuov hinc longx nyei kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc. 1 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv se gorngv mbuo domh mienh yiem biauv doqc Ging-Sou naaic, ninh mbuo yaac buatc aqv, ninh mbuo yaac bieqc hnyouv aqv. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo baaux nzung, hmuangv doic juangc jienv baaux nzung, mbuo baaux baamh gen nyei nzung fu'jueiv yaac hiuv yaac haiz, mbuo baaux ndau wuov ceng Tin-Hungh nyei nzung fu'jueiv yaac hiuv yaac haiz. Yietc nyungc yie tov mbuox mienh muoz-doic yiem mbuo nyei biauv, yie mingh taux ziex dauh mbuo nyei biauv, yie mv zeiz gorngv doqc mbuo oc, mv baac nziex maaih deix mbuo mv fingx taux naaiv. Yie buatc mbuo dorh ndau wuov nyei janx ninh mbuo maaih mengh dauh mengh hoc nyei janx, hnangv Janx-Taiv nyei waac gorngv ดารา nyei fangx daaih naetv nzoih meih mbuo nyei njongc, zorqv ndau wuov ganh, zorqv janx ninh mbuo maaih mengh dauh mengh hoc nyei m'sieqv dorn nyei fangx, nzueic nyei fangx, ndau wuov zuqv la'houx daaih yaac buang sin mv nangc mbueiz nqaengc deix nyei fangx, nzueic nyei lorqc, fangx nzueic gau, zeiz nyei lorqc. Mv deix mienh naaiv maaih mengh dauh gau, ninh mbuo yaac ndau wuov zoux gouv yaac yaauc, baaux nzung yaac kuv muangx, yiem seix zaangc naaiv ninh mbuo daaih ceng nyei. Liuz buatc mienh dorh deix fangx daaih naetv nzoih nzengc mbuo nyei ndau wuov biauv. Se gorngv fu'jueiv cuotv seix daaih buatc deix ndau wuov fangx la'houx zuqv yaac mv buang sin nzengc, ndau wuov nyei mv buatc mbuo buoqc zaangc nyei fangx, mv buatc Yesu nyei fangx, mv buatc dongh wuov mbuo horpc zuqc ndau wuov zipv nyei jauv, dongh mv deix ziex nyungc baamh gen nyei jauv naaiv hnangv nor, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv yaac haih lunc, zoux bun fu'jueiv yaac buatc hnangv nor naaic, domh mienh diex maac zipv hnangv nor, dinh hnoi ninh mbuo yaac hungh hec nyei zipv hnangv naaic wuov nyungc. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix bun taux mbuo oc. Jiex mingh ndau wuov nyei mangc taux 18 hlaax, 18 hlaax nyei fu'jueiv naaic se 1 hnyangx-bienx oc. Hnangv nor mbuo aengx mangc taux 1 hnyangx-bienx nyei fu'jueiv. 1 hnyangx-bienx nyei fu'jueiv ndau wuov ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei fiem-fingx mbuo mangc deix ndau wuov nyei zaaix bung siqv wuov. Zaaix bung siqv wuov, mv nzunc nor ninh ndau wuov 1 hnyangx-bienx nor ninh jiez gorn hinc deix nyaiv nyei eix leiz aqv. Mv gaengh camv lorqc, mv baac ninh jiez gorn hinc deix nyaiv nyei jauv aqv. Dongh wuov ninh ganh nyei buonv-sin nyungc baav dongh wuov ninh maiv oix wuov ninh jiez gorn hinc nyaiv deix yiem naaic aqv. Haaix nyungc guenx liuz nor, fih hnangv nyei, ninh yietv guenx liuz nor ninh oix zipv wuov hnangv, ninh mv oix tiuv. Yietv guenx liuz nor ninh ndau wuov haiz horpc hnyouv liuz nor ninh mv oix tiuv. Nor mbuo yiem nyei dorngx naaic, oix zuqc bun fu'jueiv zipv duqv. Liuz mbuo ba'laqc tiuv camv nor zoux bun fu'jueiv yaac aqc bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyauv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo jiez gorn haih hoqc hiuv taux mingh jaiv buoz nyei jauv aqv. Ndau wuov nyei, yiem ndau wuov 18 hlaax nyieqc fai 1 hnyangx lengh deix nyei fu'jueiv naaiv mbuo jiez gorn njaaux ninh mbuo taux mingh jaiv buoz, Jaiv buoz se maaih i kang, maaih ndo wuov nyei, maaih daauh kang, liuz maaih da'nyeic kang, liuz wuov mbuo domh mienh zuqc jiez gorn njaaux ninh mbuo fai ziangh hoc mbuo tengx ninh mbuo yienc ninh mbuo suang-beu. Mv baac yietv naaiv ndo wuov nyei 18 hlaax nyieqc mingh nor, ninh mbuo jiez gorn haiz nyaiv deix ninh mbuo ganh. Liuz mbuo haih, dongh wuov haih njaaux fu'jueiv nziouv wuov deix nor, ninh mbuo jiez gorn mingh hoqc jaiv buoz. Liuz nor ninh mbuo butv ga'qiex yiem maiv buangv hnyouv nyei jauv, gunv zoux gunv camv jienv faaux aqv. Ninh mbuo maaih dorngx mv buangv hnyouv, domh mienh zoux muoz-doic zoux nyei jauv daaih bun ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo zipv mv duqv nor ninh mbuo za'gengh butv qiex. Fu'jueiv naaic mbuo buatc butv qiex nyei jauv gengh mbienc gau oc. Butv qiex nyei jauv mbienc gau deix, mbuo daaih mangc gaax weic haaix diuc ninh mbuo butv qiex. Liuz yie sai-dorh domh mienh, mbuo buatc fu'jueiv naaic ninh mbuo butv qiex, butv qiex nyei jauv siepv nyei. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh domh mienh, benx die benx maa mienh, benx jienv ong benx jienv gux aqv. Haaix nyungc gorngv deix daaih mv horpc ninh mbuo hnyouv nor butv qiex beuh beuh nyei. Yiem wuov leiz-baaix dorngh fin-saeng zunh doz gorngv haaix joux waac daaih mv horpc ninh mbuo hnyouv nor butv qiex hlopv jienv Ging-Sou dopc dopc nyei cuotv mi'aqv. Fai yiem mbuo ndo wuov i hmuangv gu'nyuoz jiu tong nyei jauv maaih hnamv dorngx mv horpc hnyouv ninh za'naaic butv qiex daaih hnaangx yaac mv nyanc, mv caux auv mv caux nqox gorngv waac jiu tong ziex hnoi nyei. Maaih deix domh mienh butv qiex gauh henv jiex fu'jueiv. Hnangv naaic zoux corc zeiz zoux fu'jueiv nyei sic. Fu'jueiv butv qiex naaic kuh mangc nyei oc. Mbuo buatc fu'jueiv nyei leiz mv baac domh mienh butv qiex naaic yie mbuox mbuo gengh mv benx mangc aqv. Dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux duqv nyei. Mbuo yie benx domh mienh nyei nor, mbuo ndo wuov nyei butv qiex naaic ninh zuqc butv duqv horpc feix baav fai fiuv nyei jauv mbuo butv daaih nor za'naaic ndo wuov zoux bun dauh domh mienh mv benx mangc mi'aqv. Jiez gorn maaih njapv nyei eix leiz, ndo wuov nyei douh ganh duqv longx nyei jauv naaiv jiez gorn camv jienv mingh oc. Yiem naaiv ndo wuov nyei yietc hnyangx mingh lorz ndo wuov 18 hlaax nyieqc naaiv ninh jiez gorn njapv nyei jauv douh ganh camv jienv mingh aqv. Ninh maiv nangc oix taan ninh nyei ga'naaiv longc bun ganh dauh. Haaix nyungc naaic ninh kungx funx gorngv, naaiv yie nyei, yie nyei, weic yie, weic yie. Yie duqv ndo wuov seix mangc yie ganh nyei fu'jueiv liuz ih zanc seix mangc gu'nguaaz-fun. Yie nyei gu'nguaaz-fun naaic ndo wuov hnangv wuov mbuo mingh maaiz ndo wuov haaix nyungc bun ninh. Mbuo maaiz ndo wuov ga'naaiv nyanc fai mbuo maaiz norm ziuh biouv fai maaiz dongh ninh oix nyei wuov, mbuo mingh taux hei mingh maaiz daaih, mbuo nyei nyaanh maaiz daaih, dorh nzuonx taux biauv daaih liuz aeqv, ndo wuov mbuo bun ninh. Liuz ninh za'naaic hlorv jienv gorngv naaiv, naaiv yie nyei, yie nyei nzengc. Mbuo tengx ninh tov norm norm ziuh biouv ninh yaac mv bun, tengx ninh tov ndunh ninh nyei njuov ninh yaac mv bun, ninh yaac gorngv naaiv yie nyei, yie nyei. Da'faanh ninh duqv zieqv bieqc ninh nyei buoz, ninh daaih gorngv funx ninh nyei aqv. Mv gunv mbuo nyei nyaanh maaiz daaih, mbuo ganh nyei qaqv leiz mingh lorz daaih mv baac ninh yietv taux ninh nyei buoz ninh daaih funx ninh nyei nzengc aqv. Naaiv weic yie hnangv, mv zeiz weic meih. Fu'jueiv ninh mv norm hnyangx jeiv ninh maaih mv norm eix leiz, maaih mv norm fiem-fingx. Naaiv pou-tong nyei oc, pou-tong nyei. Liuz zuqc mbuo mangc deix ninh nyei za'eix, za'eix mbiaauc bung nyei za'eix. Hinc hnamv caux ceng bun zingh nyeic weic zoux longx nyei jauv. Mv norm hnyangx jeiv naaiv mbuo ndo fu'jueiv, domh mienh qiemx zuqc hinc hnamv deix ninh. Hinc hnamv bun ninh liuz ceng deix ninh. Se gorngv mbuo dorh ninh mingh ndo wuov hoqc jaiv buoz, daauh nzunc ndo wuov nyei mbuo njaaux jienv ninh hnangv nor zoux. Liuz aeqv, da'nyeic nzunc ninh ganh ndo wuov nyei mingh gau maiv hingh, ndo wuov ba'laqc zuov lauh daaih mingh gau mv hingh za'naaic ndo wuov houx ndorn nzengc. Mbuo yaac mv dungx longc qaqv hemx ninh, mv dungx dingc ninh nyei zuiz. Ninh jiez gorn hoqc zoux aqv, ninh mingh mv hingh, nyienz mv jienv hnangv, weic zuqc zuov lauh daaih hnangv. Mv dungx ndo wuov dingc ninh nyei zuiz hniev. Mbuo mbuox ninh gorngv, Aa maa, ndo wuov nyei houx ndorn mv benx nyungc, maa fai die tengx meih yienc. Da'nyeic nzunc nor mingh nziouv deix oc. Mv dungx zuov gau ndo wuov taux ziangh hoc cingx daaih tiux nor tiux maiv hingh aqv. Mv benx nyungc, ndo wuov nyei da'nyeic nzunc aa dorn fai aa sieqv mingh nziouv deix oc. Da'nyeic nzunc ninh mingh hingh mi'aqv, ndo wuov mingh taux mingh houx mv ndorn aqv. Hnangv nor mbuo ceng ninh aqv, ceng deix ninh, orn deix hnyouv ninh, ndo wuov nyei bun ninh duqv deix hnyouv qaqv. Liuz nzunc aqv, duqv maa duqv die orn hnyouv ninh aqv, ninh gauh oix zoux longx aqv. Mv dungx dorngc liuz aqv, bangc wuov longc qaqv hemx, longc qaqv ndo wuov gorngv zoux cunv ninh, mangc gaax nduqc deix houx hnangv meih zoux ndorn nzengc nor, mingh haaix duqv houx duqv hnangv naaic meih daaih yietc ziangh hnoi nyei laengh gaengv nyei yiem aqv. Hnangv nor naaic, za'naaic dingc ninh nyei zuiz ba'laqc hniev haic bun ninh. Mv zuqc hnangv nor zoux. Jiex mingh ndo bun nyungc baav za'eix haih maaih camv nyei lorqc, mv baac naaiv se gorngv deix baav za'eix. Baaux Giduc mienh nyei nzung, njaaux ndau wuov siang-waac caux njaaux ndau wuov siang-nzaangc fu'jueiv naaiv, mv gunv dongh mienh oix, dongh mienh haih baaux nzung, liouc baaux nzung nor gauh longx jiex. Ndau gorngv mbuo mv liouc, mbuo bungx deix nzung. Yiem biauv gu'nyuoz mienh muoz-doic aac, mv dungx qaqv bungx baamh gen nyei nzung dongh fu'jueiv caux meih mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc. Aengx gorngv nzunc, meih mbuo maaih mienh naaic guenx haic, oix haic seix zaangc nyei nzung, baamh gen nyei nzung naaic, mienh baaux ziec dorn houh saeng nyei nzung camv gau. Ndau wuov nyei, zinh ndaangc yie ganh zoux dorngc, ndau wuov, zinh ndaangc yiem yie yietc dauh naaic yie oix haic nzung. Yiem Taiv deic, yie haaix zanc mingh Taiv deic naaic yie daaih maaiz ndau wuov nzung naaic camv-camv nyei. Wuov norm ziangh hoc naaic mbuo maaih cassette, dongh wuov ninh nyei mv zeiz CD mv baac ninh maaih hlaang guinh daaih wuov. Yie maaiz camv gau, gengh ziex faang ziex faang nyei. Mingh haaix zanc yaac maaiz, zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung buatc yaac maaiz, maaiz camv gau. Nqa'haav siou duqv ziex faang nyei bun mienh nzengc. Yiem yie fungx maengc bun Tin-Hungh, baamh gen nyei nzung yie guangc nzengc, mv gunv maaiz ndongc haaix jaaix, ndau wuov nyei, fungx bun mienh nzengc. Liuz aeqv, mbuo zorqv ndau wuov Giduc mienh nyei nzung daaih jiez gorn bungx bun fu'jueiv haiz, haiz mbuo maaih ceng nyei qiex, haiz mbuo maaih ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei qiex. Meih mbuo seix mangc, lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih fai lungh muonz yaac fih hnangv nyei, meih mbuo bungx jienv ndau wuov Giduc mienh nyei nzung, dongh wuov orn hnyouv nyei nzung, lungh ndorm jiez sin daaih naaic, janx waac gorngv set norm tone, create norm atmosphere. Lungh ndorm jiez sin daaih domh mienh bungx jienv buoqc zaangc nyei nzung, mv dungx bungx hlo ndau wuov sekv-sekv nor, hnangv janx waac gorngv benx ndau wuov yiem nqa'haav nqaang nyei nzung, background music. Bungx deix nqa'haav nqaang nyei nzung, bun fu'jueiv haiz qiex sienc nyei, maaih ndau wuov haiz hnamv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei nzung. Liuz naaic zoux bun wuov norm hmuangv doic dongh wuov qiex jiez nyei jauv sienc njiec. Meih gorngv waac bun yie yaac sienc njiec, yie maaih noic bun meih yaac camv faaux. Mv baac se gorngv mbuo zorqv baamh gen nyei nzung daaih bungx jienv mbui gau, ndau wuov dongh wuov mienh haiz liuz zoux bun sin dongz nzengc, ndau wuov nyei jiez gorn mingh ndau wuov nyei nyiuh gu'kuotv nyiuh jaaiv lorz haiz, se gorngv mbuo bungx jienv mv nyungc nzung nor, zoux bun fu'jueiv nyei ga'qiex ninh beqv jienv beqv jienv beqv jienv faaux. Liuz maaih deix dien hnyouv horpc nor, ninh ga'qiex yaac ndau wuov hinc cuotv beqv, zoux bun meih ganh yaac fih hnangv nyei, meih nyei ga'qiex yaac ndau wuov hlang hlang jienv faaux. Hnangv naaic, lungh ndorm lungh muonz, dongh wuov eix duqv nzung wuov deix wuov, bungx jienv ndau wuov nyei sienc nyei nzung, orn hnyouv nyei nzung, dongh ceix doic nyei nzung wuov. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo bungx jienv deix hnangv nor, ndau wuov lungh muonz zanc ndaangc oix bueix njormh bungx jienv deix nzung hnangv nor, haiz biauv naaic sung nyei, maaih naaiv nyungc qiex, maaih naaiv nyungc orn hnyouv nyei qiex, maaih naaiv nyungc orn hnyouv nyei nzung naaic, tengx duqv mbuo nyei nqorngv-famv camv. Nyungc-nyungc yiem nqorngv-famv gunv njiec hnangv weqv, muoz-doic aac. Nyungc-nyungc yiem nqorngv-famv gunv njiec. Se gorngv nqorngv-famv sung, hnyouv sung, sin sung. Jiex mingh, mborqv njaaux nyei jauv oix zuqc doix-diuc aengx borqv jienv ndau yietc hnyangx mingh. Diex caux maa longc nyei za'eix mborqv njaaux fu'jueiv naaiv oix zuqc doix-diuc. Cin-maanc mv dungx diex mborqv maa bouc fai maa mborqv diex bouc. Cin-maanc maiv dungx hnangv naaic zoux. Se gorngv meih mbuo hnangv nor zoux nor, meih mbuo zoux waaic mbuo fu'jueiv mi'aqv. Za'gengh waaic fu'jueiv. Hnangv haaix nor waaic? Dongh wuov bouc fu'jueiv wuov dauh zoux bun fu'jueiv gorngv, Ov, naaiv maa hnamv yie gauh camv. Se gorngv ndau wuov nyei diex mborqv liuz maa bouc, naaiv zoux bun ndau wuov fu'jueiv za'naaic mingh nitv maa mi'aqv. Liuz aeqv, nzorng diex, buatc diex naaic benx ga'naaiv doqc ga'naaiv cunv, kungx mborqv yie mborqv yie hnangv. Maa naaic hnamv yie hnamv yie wuov dauh. Ninh za'naaic za'haaix yiem hnyouv jiez gorn mingh nitv maa liuz aeqv, nzorng ninh nyei diex. Fai ndau wuov nyei maa, ndau wuov nyei mborqv siepv, ngaengv siepv, hemx siepv, aeqv, diex ndau wuov nyei qaqv mingh ndau wuov bouc fu'jueiv gorngv, Meih nyei maa naaic daaih ndau wuov hnangv naaiv hnangv nor hnangv nor. Liuz naaiv za'gengh zoux bun fu'jueiv daaih nitv die, nzorng maa, qiex jiez bun maa mi'aqv. Mbuo zoux dorngc yietc nyungc dongh naaiv, tov juix mv kang jauv mbuox yietc zungv benx domh mienh nyei mienh. I hmuangv oix zuqc dongh diuc za'eix njaaux fu'jueiv. Wuov norm ziangh hoc m'nziex diex ninh haih zoux jiex ndaangc deix fai? Fai maa haih zoux jiex ndaangc deix, ndau wuov mborqv fu'jueiv mun deix fai gorngv jiex jaax mingh. Mv dungx i hmuangv dongh wuov norm ziangh hoc nzaeng jaax. Diex zuqc Ndau wuov hemx maa dongh norm ziangh hoc fai maa ziouc hemx diex dorng jienv fu'jueiv hemx wuov norm ziangh hoc aqv. Hnangv nor zoux nor, fu'jueiv za'naaic buatc ndau wuov die caux maa nqaapv m'nqorngv, buatc die caux maa nzaeng jaax mi'aqv. Meih oix zorc meih nyei nqox, oix zorc meih nyei auv weic ninh mborqv njaaux nyei za'eix naaic maiv horpc, weic ninh longc nyei za'eix naaic mv zuqc. Pien buoz maanc daaih gorngv, zuov dauh fu'jueiv yiem lengh mingh, dauh fu'jueiv mv buatc nyei ziangh hoc, meih daaih mbuox meih nyei auv fai mbuox meih nyei nqox gorngv, A'jang meih naaic zoux hnyouv hnangv nor zoux, ndau wuov mborqv duqv ninh ndongc naaic nyei mun, fai meih longc deix waac hemx duqv ninh ndongc naaic nyei doqc, hemx duqv ninh ndongc naaic nyei cunv. Meih zorc meih nyei auv, zorc meih nyei nqox horpc nyei, longx nyei, mv baac mv dungx dorng jienv fu'jueiv zorc. Meih dorng jienv fu'jueiv zorc meih nyei auv, zorc meih nyei nqox nor, zoux bun meih nyei fu'jueiv mangc mbuo i hmuangv ndau wuov mv faaux mueic mi'aqv. Maaih dauh ninh ceng, maaih dauh ninh daanh mi'aqv. Fai ninh zungv buatc maa caux die naaic zoux hnyouv hnangv nor. Ni mangc gaax yie zoux nyei sic zoux bun ninh mbuo i dauh nzaeng jaax, yaauc dingh aqv, yaauc dingh aqv, yiem hnyouv gu'nyuoz ninh mbaix buoz bun ndau wuov domh mienh nzaeng jaax. Maaih ziex nzunc oc, fu'jueiv bingx jienv jatv domh mienh yiem hnyouv gu'nyuoz, mv baac mbuo mv hiuv duqv fu'jueiv hnangv nor samx mbuo, tov mbuox mbuo. Jiex mingh dingc soux mouc taux mangc TV fai nyienx nziaauc nyei jauv. 18 hlaax nyieqc nyei fu'jueiv mingh wuov douc nor, domh mienh oix zuqc dingc ziangh hoc bun ninh mbuo mangc TV. Dongh wuov mv maaih TV mbienc wuov deix se mv nangc zuqc nyauv, mv baac ih jaax hnoi ndau wuov TV nyei jauv camv jienv camv jienv mingh aqv. Dongh wuov yiem mbong zaangc wuov deix nziex mv maaih hnangv, mv baac yietv yiem njiec mungv deix naaic maaih aqv, TV naaic. Fu'jueiv mangc TV ba'laqc camv jiex ndaangc ih jaax hnoi. Fu'jueiv nyienx a'nziaauc nyei ziangh hoc ba'laqc bun ziangh hoc ninh mbuo longc camv jiex ndaangc mingh, weic domh mienh mv haih dingc ziangh hoc bun ninh mbuo. Domh mienh oix zuqc dingc ziangh hoc bun fu'jueiv taux mangc TV, mangc duqv ndongc haaix lauh hnangv, mangc mv kang gouv ziangx liuz dingh. Oix zuqc dingc soux mouc bun ninh mbuo yietc hnoi naaic haih mangc duqv ziangh ndau wuov TV mbu'ziex norm ziangh hoc. Zien-zien gauh camv nor, yietc hnoi naaic fu'jueiv mv horpc zuqc mangc TV gauh camv jiex buo norm ziangh hoc. Ei ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic, horpc zuqc gauh zoqc naaic, horpc zuqc longc ziangh hoc ndau wuov nyei ceix ninh mbuo ganh hoqc waac hnangv jangx gorngv taux nor, domh mienh jiez gorn njaaux waac, yietc hnoi njaaux yietc joux i joux siang-waac ninh mbuo, fai buo joux siang-waac ninh mbuo, hnoi-hnoi njaaux jienv siang-waac siang-waac ninh mbuo mingh. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv vocabulary, dongh longx nyei waac wuov, hnamv daaih fu'jueiv mv hiuv wuov, yietc hnoi njaaux yietc joux fai mingh lorz buo joux, mbuo hnamv aqv. Se gorngv fu'jueiv zuotc Ging-Sou nyei waac fai zuotc longx nyei waac yietc hnoi buo joux, yietc norm อาทิตย์ duqv mbu'ziex joux, 21 joux siang-waac ni. Liuz fu'jueiv nyei nqorngv-famv ninh hoqc hiuv nyei jauv naaic camv jienv camv jienv camv jienv butv jienv butv jienv faaux. Mv baac fu'jueiv kungx mangc TV, mangc TV, nyienx a'nziaauc, nyienx a'nziaauc naaic guangc ziangh hoc camv gau. Ndaangc fu'jueiv buonc njormh naaic ninh mbuo mv horpc zuqc mangc TV camv, weic zuqc ndau wuov mangc TV nyei jauv camv naaic ninh zipv yiem ndau wuov m'zing bieqc. Nyungc-nyungc m'zing mangc nyei naaic zipv bieqc mingh, nqorngv-famv oix zuqc zoux gong ndau wuov, oix zuqc mbuox ndau wuov nyei m'zing gorngv meih buatc haaix nyungc. Zien-zien m'zing naaic kungx benx ndau wuov aamx fangx zorngh, zipv fangx bieqc mingh hnangv, m'zing ganh naaic mv hiuv haaix nyungc. Nqorngv-famv oix zuqc ndau wuov nyei faan cuotv mbuox ndau wuov nyei m'zing buatc nyei jauv. Se gorngv fu'jueiv ndaangc oix bueix njormh mangc TV ba'laqc camv haic nor, ninh mbuo bueix jienv naaic ninh mbuo mv haih njormh, zoux bun ninh mbuo haih mbeix mbeix la'haaix, zoux bun camv nyungc nyei. Nyienx game la'haaix gauh la'nyauv loh. Ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv nitv zuqc ndau wuov video game daaih gauh kouv jiex. Maiv dungx caux fu'jueiv nzaeng nzuih. Mv norm ziangh hoc naaiv fu'jueiv ninh mbuo ndau wuov haih caux mbuo nzaeng nzuih aqv. Nzaeng naaiv nzaeng wuov hnangv horpc hnyouv nyei jauv naaic ninh mbuo longc qaqv nzaeng. Mv dungx mingh caux ninh mbuo nzaeng. Porv mengh bun ninh mbuo duqv hiuv liuz duqv aqv. Mv dungx caux ninh mbuo nzaeng, nzaeng mv mingh haaix lorqc, nzaeng mv taux haaix, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv corc zeiz zoqc nyei. Setv mueiz, tengx fu'jueiv bieqc hnyouv taux ganh nyei oix. Ninh mbuo ganh nyei oix naaic tengx ninh mbuo bieqc hnyouv, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei oix. Fu'jueiv tiuv hnyouv siepv haic yiem mv norm qangx naaiv. Ninh mbuo oix jauv naaic ninh mbuo tiuv hnyouv siepv nyei, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei hnyouv oix. Liuz yietc nyungc njaaux ninh mbuo taux fioux nzengc. Jiez gorn tengx fu'jueiv hiuv duqv taux gorngv ndaangc mbuo bueix njormh oix zuqc nzaaux sin. Tov buangh norm ziangh hoc mbuox yietc zungv ndau wuov domh mienh, dauh dauh fu'jueiv ndaangc oix bueix njormh, liemh jienv domh mienh oc. Liemh jienv domh mienh. Se gorngv yiem zuqc wuov dorngx dauh wuom ba'laqc mv mbienc cung nor, yie mv gorngv. Mv baac se gorngv wuom mbienc nyei nor, ndaangc mbuo bueix m'njormh, dauh dauh mbuo oix zuqc nzaaux sin. Weic haaix diuc? Ziangh hnoi hmuangx naaic mbuo cuotv hanc, mbuo nyei sin naaiv, ndo wuov mbuo nyei sin naaic maaih biei, ndo wuov biei naaic ninh maaih kuotv. Liuz wuov mbuo cuotv hanc nyei ziangh hoc naaic ninh ndo wuov wuom naaic ninh liouc gan deix ndo wuov nyei biei kuotv naaic cuotv. Liuz wuov mbuo nyei nziaaux, mbuo nyei buonv-sin nyei nziaaux naaic ninh yaac cuotv yiem naaic. Daaih ziangh hnoi hmuangx naaic cuotv deix nziaaux, cuotv deix gu'nyuoz, mbuo nyanc njiec nyei ga'naaiv naaic ninh zueiz nyei, ninh la'hlopv nyei naaic, ndo wuov nyanc njiec mingh, ndo wuov ga'sie mbuoqc oix zuqc morc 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 ziangx liuz oix zuqc, oix zuqc ndo wuov bungx cuotv domh jaangh, bungx cuotv ndo wuov jaangh dorn, bungx cuotv jiex norm dorngx, ndo wuov nyei nyutc zeiv oix zuqc zoux gong, hlan oix zuqc zoux gong, mba'nziu zoux gong ziex nyungc. Maaih la'hlopv nyei jauv naaic ninh louc cuotv daaih liuz aqv, ninh benx nziaaux, benx qiex. Liuz ninh zungx yiem mbuo nyei buonv-sin. Liuz wuov, mv gunv meih mv zoux yietc nyungc hnyouv, meih ziangh hnoi zueiz taux hmuangx mv baac meih nyei nziaaux daaih cuotv yiem meih nyei sin, yiem deix ndo wuov biei, yiem deix mbuo nyei biei nyei kuotv naaic cuotv. Liuz wuov ninh cuotv hanc naaic cuotv. Dauh dauh naaic oix zuqc nzaaux sin. Se gorngv haih duqv nor, yietc hnoi zuqc nzaaux yietc nzunc. Ndaangc mbuo bueix m'njormh nzaaux liuz sin sung gau, la'hlopv nyei jauv nzaaux guangc nzengc mingh, mbuo bueix mbuo nyei coux yaac mv zueiz, mbuo homc nyei suangx yaac mv zueiz, nzomc dauh yaac mv zueiz. Mv zeiz naaic ndo wuov nyei, mbuo mv nzaaux sin naaic ninh maaih gaeng nyei oc. Yie mbuox mbuo, maaih gaeng lungh hnoi mbuo mingh naaiv mingh wuov naaic maaih ziex nyungc gaeng, maaih ziex nyungc baengc ninh njiec daaih nyau jienv mbuo nyei mba'biei fai yiem mbuo nyei lui-houx fai yiem mbuo nyei hmien. Mbuo mv nzaaux sin naaic mbuo bueix naaic deix gaeng deix baengc naaic caux jienv mbuo bueix. Hnangv naaic, dauh dauh fu'jueiv, lungh hnoi zoux gong hmuangx fai nziaauc hmuangx nyei lui-houx naaic, lungh muonz zanc mv dungx zuqv caux jienv mbuo bueix m'njormh. Lungh muonz oix zuqc yienc nzengc lui-houx nzaaux liuz sin bueix m'njormh. Se gorngv mbuo gorngv taux ndo wuov fioux nzengc jauv ninh maaih camv nyungc nyei oc. Ndo wuov cou-cou nor gorngv, o yo, ziangh hoc jiex mingh lauh haic, tov zuiz oc, laaiv aqv. Ndo wuov nyei, gorngv mbuo naaiv ndaangc, jangx mangc ziangh hoc tov zuiz, gorngv mbuo naaiv ndaangc dingh jienv liuz, bieqc norm leiz-baaix mbuo za'gengh aengx gorngv borqv mingh oc, tov zuiz mienh muoz doic. Ndo wuov, longc ziangh hoc camv deix mi'aqv. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh yietc fin-saeng gengh dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc, dorh naaiv deix yietc nyeic fai dorh wuov lungh ndiev nyei zaah daaih fu'jueiv nyei yietc nyeic nyei jauv bun mbuo duqv hiuv taux hnyangx-jeiv, haiz kang hnyangx-jeiv yaac maaih haaix nyungc fiem-fingx gengh longx haic. Gorqv-kaeqv aac, dih nzunc wuov oix mingh horngc naamh nor mv dungx zuov taux diev mv duqv, tiux mingh dangv hoz ndorn nzengc oc. Hnangv nor nor, hnangv nor nor dangv nor zuqc piv mingh mborqv. Meih mv dungx gorngv yie naaic, meih ganh gorngv taux meih ganh buonc maah. Hnangv naaic nor, oc, mienh muoz mbuo, mbuo nyei fu'jueiv nor ih zanc oc, weic hnangv ih ganh mv baan nor gox, fu'jueiv gox nyei dorn yaac 15 hnyangx, 17, 13 hnyangx hitv deix oix zuqc taux naaiv kang cingx daaih haih hoqc hiuv yaac hnangv nor dorh oc. Gorqv-kaeqv norm hmingv aqv. Gorqv-kaeqv nor oix zuqc zuov njaaux fun hnangv oc, gorqv-kaeqv. Mv gaengh maaih fun mv baac zuov jienv lorqc. Zuov jienv njaaux fun mbuo ziouc haih hiuv duqv, oc, hiuv duqv fu'jueiv nyei yietc nyeic. Mienh muoz oc, gengh longx haic zeiz nyei fai dongh mbuo bieqc daaih muangx nyei deix dongh mbuo gox aqv, mbuo gox mbuo fu'jueiv yaac gox aqv oc. Hnangv nor mv benx hnyouv mv baac mbuo hoqc hiuv daaih dorh mbuo nyei gu'nguaaz-fun oc, dorh mbuo nyei gu'nguaaz-fun, njaaux mbuo nyei gu'nguaaz-fun, njaaux mbuo nyei gu'nguaaz-faqv oc. Hnangv naaic nor oc, longx haic hnangv lengc jeiv nyei yietc nyungc hnangv gorngv oc, fu'jueiv faix naaic ninh mbuo, mbuo zoux haaix nyungc gueix naaic ninh mbuo oix haaix nyungc bun mbuo mangc taux i nyungc. Yiem Esie mv bung fai mbuo mienh oc, yiem Taiv deic mv bung, gu'nguaaz yietv hnangv nor, yietv nyiemv daaih, hopv jienv nor fai nyiex jienv oc, mingh ndau lauz, Jiex naaic zoux bun fu'jueiv genx nyei oc, fu'jueiv faix haaix zanc yaac oix zuqc, oix njormh yaac zuqc qam jienv lauz, oc. Mv baac wuov Faa^laang wuov bung fai mba'zorng hlang wuov bung fai Meiv Guoqv wuov bung naaic ninh mv zeiz oc. Fu'jueiv ganh bueix yietc qongx oc, fu'jueiv faix nyei oc, nyiemv baac daaih bun wuov bueix jienv zorqv nyorx bun jienv hopv jienv aqv, gu'nguaaz yaac daaih bueix yietc bung yaac hnangv naaiv nor. Mbuo yietv bun ninh guenx ninh ziouc guenx mi'aqv. Hnangv naaiv nor, yangh njien wuov bung nor ninh mbuo daaih hnangv naaiv nor zoux oc. Fu'jueiv zeiz fai nyei sin fin-saeng fu'jueiv faix nyei mv baac ninh mbuo bun ganh ca'lengc bueix oc. Ndo wuov gauh camv ninh mbuo oix njaaux fu'jueiv, ndo wuov nyei, mv dungx ba'laqc siqv domh mienh. Ninh mbuo oix njaaux fu'jueiv benx ndo wuov nyei, haih maaih hnyouv bun ganh yiem lengh nyei jauv. Zeiz nyei fu'jueiv faix mv baac ninh mbuo Meiv Guoqv nyei janx nor mv nangc caux domh mienh bueix. Hnangv naaiv bun cing hnangv jangx fin-saeng gorngv njaaux nor, fu'jueiv yietc hnyangx fu'jueiv naaic ninh mbuo oix zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv ninh mbuo guenx ninh mbuo oix hnangv wuov. Hnangv naaic nor mbuo mv oix, mv dungx ba'laqc, mv oix ba'laqc kouv nor hnangv nor, oix zuqc hoqc ninh mbuo, bun ninh mbuo bueix, ninh mbuo oix njormh ziangh hoc bun ninh mbuo bueix jienv njormh oc, mv zeiz da'daaih hopv jienv da'daaih lauz, nor mbuo kouv haic oc. Hnangv naaic nor benx zeiz nyei fai mienh muoz, meih mbuo duqv muangx liuz oc, dongh meih mbuo zoux die zoux maa lorqc, hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih hoqc hiuv jiex daaih nyei jauv camv nyei, zoux ong zoux gux dorh fu'jueiv daaih ziex dauh nyei, mv baac ih hnoi mbuo hoqc hiuv ziex nyungc nyei za'eix oc, hnyangx-jeiv fu'jueiv faix nyei za'eix. Zeiz nyei mbuo gorngv zanc nor mv zeiz mangc faix, mv baac mbuo yiem mbong, yiem mbong nyei mienh muoz nor gauh camv nor mbuo maiv nangc duqv hoqc hiuv naaiv deix oc, fu'jueiv nyei jauv. Mv baac mbuo hoqc hiuv gorngv, o, buatc zinh ndaangc aa die aa maa hnangv haaix nor dorh daaih oc, mbuo yaac aengx zuotc jienv hnangv nor dorh oc. Hnangv naaic nor laengz zingh haic oc. Hnangv nor laengz zingh nyic sin fin-saeng oc, ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih hoqc hiuv taux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei caax taux naaiv norm hoc dauh oc, njaaux fu'jueiv nyei, njaaux, lengc jeiv nyei oc, bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux oc mborqv njaaux nyei jauv oc. Hnangv naaic nor oc, mienh muoz aac, ih muonz hmuangx lauh hnamv daaih mbuo oix njormh maaih deix yaac daaih, a'jang maaih dauh gorngv mv zeiz zouv hang zuoqv nor, ninh gorngv zunc ngongh nor, maaih deix daaih zunc ngongh lauh. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih ih muonz oc, yiem naaiv leiz-baaix muonz liuz aqv. Mv dungx la'kuqv oc, jiex mingh aeqv, duqv norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv, aengx hoqc hiuv jienv hnangv nor nor. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh bieqc daaih yiem jiez gorn nyei ziangh hoc, yaac aengx taux ih hitv daaih liuz aqv, gunv hmuangx lauh ndaauv aqv. Laengz zingh nyic sin fin-saeng oc, dorh mbenc naaiv deix jauv gengh longx haic bun mbuo. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Maaih hnyouv yaac fiev daaih oc naaic fai oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz mienh muoz mbuo zatv deix mba'ndoqv, zatv deix mba'nziu daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor yaac aengx benx wuov good night nyei jauv caux jienv oc. Hnangv nor fungx deix mba'nziu, fungx deix mbu'ndongx nyei daaih oc, good night jaax. Hnangv nor gorx-kaeqv hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv liuz dangv setv mueiz, gorx-kaeqv dorh mbuo daux gaux guon ih muonz nyei gong oc. Laengz zingh oc laah, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng caux jienv, ih buatc fin-saeng njaaux taux naaiv 18 hlaax nyei fu'jueiv za'gengh longx haic. Naaiv hnamv daaih 18 hlaax caux 18 hnyangx nyei fu'jueiv nor, nziex dangh mbuo duqv haiz nor, kouv dingc 18 hlaax ziangh hoc naaic. Mv zeiz 18 hnyangx nyei fu'jueiv naaic gengh se hiuv duqv hnamv lorz doic nor gengh faaux nyauv dingc. Dangh mbuo mienh muoz mbuo hnamv daaih taux norm hnoi nor gengh kuh muangx aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, yie buatc fin-saeng za'gengh zoux mv deix PowerPoint la'haaix naaic za'gengh longc ziangh hoc camv nyei oc. Zien naaiv fin-saeng zoux ndaauv haic, zien ninh zoux ndaauv gorngv ninh fungx daaih mv nzengc. Naaiv zuqc zorqv yietc buonc guangc mingh se daaih fungx duqv daaih taux yie naaiv oc. Naaiv yie buatc fin-saeng za'gengh guangc ziangh hoc camv. Maaih ziex dauh fiev jienv njiec naaiv, ninh gorngv fin-saeng za'gengh njaaux duqv longx haic, za'gengh mbenc duqv longx haic oc, guangc ziangh hoc camv nyei daaih, daaih naaiv njaaux mbuo fai gorngv mbuo mbuo muangx oc, za'gengh laengz zingh fin-saeng camv. Yaac yie mbuo yaac caux fin-saeng gorngv nyei, yie mbuo gorngv mv deix waac naaiv mbuo mv haih lorz duqv haaix ndau dorngx muangx aqv. Gorngv mbuo mienh waac njaaux mv deix sic naaiv za'gengh duqv lorz duqv muangx haic. Mv zeiz gorngv hnangv nor gorngv jiex aqv. Mv maaih zoqc haic, mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx maaih mv deix waac njaaux hnangv nor nor, za'gengh njaaux duqv muonc hnangv nor nor, gengh maaih zoqc haic. Duqv lorz, maaih, mbuo haih duqv muangx. Naaiv mbuo haiz fin-saeng za'gengh mbenc duqv daaih njaaux za'gengh laengz zingh camv, laengz zingh camv haic oc. Yie daaih ziex daaih mienh muoz mv baac hnangv naaiv nor lorqc, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh. Tov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux fu'jueiv nyei fiem-fingx, dongh ih muonz fin-saeng njaaux naaiv za'gengh buatc taux meih Tin-Hungh nyei buoz-dauh, meih Tin-Hungh zeix mienh nyei nyungc-nyungc jiez gorn naaic za'gengh maaih ziex nyungc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac benx yietc dauh zinh ndaangc benx fu'jueiv faix, meih Ziouv ganh dorh jienv mbuo bun domh mienh. Yie mbuo maaih domh mienh njaaux yie mbuo, yie mbuo hlo daaih, yie mbuo yaac laengz zingh meih Ziouv. Yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei ih zanc naaiv se yiem meih Ziouv ganh bun daaih nyei sic yaac caux domh mienh njaaux yie mbuo nyei daaih, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie aengx daux gaux weic ziex dauh benx maa nyei mienh, ninh mbuo maaih fu'jueiv faix nyei ziangh hoc nyei, zanc norm ziangh hoc naaiv yaac tov meih Ziouv tengx deix mienh muoz yietc zungv, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv ninh mbuo fu'jueiv, njaaux ninh fu'jueiv, njaaux duqv horpc, njaaux duqv longx, bun ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih yaac benx yietc dauh domh mienh, kuv domh mienh wuov nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac lengc jeiv nyei tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, dongh ninh ganh longc jienv ziangh hoc camv nyei mbenc daaih njaaux yie mbuo, gorngv bun yie mbuo duqv hiuv duqv haiz. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh daux nqaang ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh nyei fun yietc dauh daaih fih hnangv nyei hlo faix yiem meih Ziouv nza'hmien maengx. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo aengx bueix m'njormh wuov haav bung nyei, aengx jiez sin zoux gong, aengx mingh zoux leiz-baaix jauv la'haaix, tov meih Ziouv tengx dorh nzengc oc. Ziouv, yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor se ih muonz yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv hnangv nor daux gaux, tov meih yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ceng meih, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor, laah, nqa'haav laai yie bungx diuh nzung. Zien-zien nor, diuh nzunc nor mbuo hnamv daaih mbu'ndongx qangx daaih fin-saeng hitv kuonx nor mbuo bungx diuh nzung bun mienh hnangv gorngv maaih deix ndau wuov entertain fai maaih deix njien-youh hnyouv, muangx diuh nzung liuz se daaih aengx muangx gorngv waac fai. Diuh nzunc mbuo mbenc jienv oc, laah oc. Se mangc gaax, mv nyei gorngv naaiv bungx nzung liuz lauz ninh mbuo njormh nzengc coux. Yie hnamv daaih bungx diuh nzung meih duqv nyei lorqc. Hnangv nor nqa'haav laai se bungx diuh nzung oc. Ziouv Yesu, ninh ganh laengz zuqc diex mungv, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh zoux doqc bun ninh ziouc kouv taux daaih.